Ngāue laumālie houʻeiki, laumālie kakai e fonua. Houʻeiki, ʻikai ke toe fakalōloa ē. Tuku atu ke fai femeʻaʻaki. Tongatapu 7. ʻOku ou fakaʻamu pē ke meʻa mai pē ke mahino ki he puleʻanga mo fale ni ʻa e meʻa ʻoku ke taukapoʻi. Ko e meʻa naʻe meʻa ki ai ʻa e ʻEiki Nōpele ʻo Haʻapai fika ʻuluaki, ʻio ʻoku moʻoni, ka kuo ʻosi fakahoko mai ki he puleʻanga, ke nau tokanga, he ko e meʻa ko eni ʻoku taʻefakalao, hangē ko e meʻa ʻoku ke meʻa mai ki ai. Hoʻo tui, he lao, he kupu 10, mo e konisitūtone kuo ke ʻosi ʻohake, ʻoku ou ʻuhinga hanga pē ʻo hiki e meʻa ko ia. Ka ke hoko atu, ko ʻene ʻosi ko eni ʻoku ou tuʻutuʻuni atu e meʻa te tau ʻalu ai. Meʻa mai. Mālō Sea. Sea, ko e fakamakatuʻunga foki ʻeku ʻohake ʻīsiu ko eni he pehē. ʻOku ʻikai ko e toki patiseti pē ʻa e Ke nau tokanga, he ko e meʻa ko eni ʻoku taʻefakalao, hangē ko e meʻa ʻoku ke meʻa mai ki ai. Hoʻo tui, he lao, he kupu 10, mo e konisitūtone kuo ke ʻosi ʻohake, ʻoku ou ʻuhinga hanga pē ʻo hiki e meʻa ko ia. Ka ke hoko atu, ko ʻene ʻosi ko eni ʻoku ou tuʻutuʻuni atu e meʻa te tau ʻalu ai. Meʻa mai. Mālō Sea. Sea, ko e fakamakatuʻunga foki ʻeku ʻohake ʻīsiu ko eni he pehē. ʻOku ʻikai ko e toki patiseti pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻaho. Ko e foʻi patiseti fika tolu eni. ʻI heʻene mahino ki he motuʻa ni kupu 78 e konisitūtone, pau ke nau ʻomai fakamatala paʻanga, paʻanga naʻe tānaki mo e paʻanga naʻe fakamole. Pea mei ai leva te tau toki determine leva. Te tau toki lava leva ai ʻo fakakaukauʻi ko e hā e fakapotopoto ʻo e patiseti ke hoko atu ki ai e puleʻanga. ʻUhinga pē, Sea, kapau te ʻomai fakatātā ko eni. Ko tautolu tau fakalele, ko tau fanga kiʻi fāmili takitaha. Pea kapau te te ʻave ha paʻanga ki hato foha pe ko hate ʻofefine, ke ʻalu ʻo fai ha fakatau. Kuo pau ke te ʻeke koloa naʻe ʻalu ʻo ʻomai, pea ʻeke mo e vete. ʻUhinga pē Sea. ʻUhinga, ko au ē Sea, ʻosi tokolahi pē ʻi he fale ni, nau talanoa mai nautolu he meʻa ko ē ʻoku fokotuʻutuʻu mai ke toe fakatau foʻou. ʻOku ou tokanga au ia, ko fē koloa, mo e vete pē puleʻanga ko e lahi tau silini. Ka ʻoku mahuʻinga kiate au ia ē Sea, ke ʻi ai ha tali pau mei he puleʻanga. He ko e meʻa ko ē naʻa ku hanga ko ē ʻo ʻohake ʻi he patiseti ko eni ʻoku ʻomai, ʻoku ou fakatokangaʻi foki au ia he vouti ko ē ʻa e Minisitā Public Enterprise. ʻOku ne maumauʻi e kupu 10. Ka ko e ʻuhinga ʻeku ʻai Sea ke hanga ʻo kiʻi fakaʻatalahi ange e kalake. Ko e ʻuhinga ʻeku hanga ko ē ʻo fakatokangaʻi ia, he ko e tali ia naʻe ʻomai ia ki he kōmiti paʻanga. Ko e tali ko ē naʻe ʻomai ki he kōmiti paʻanga, ʻoku nau tauʻatāina pē nautolu ke nau fakahū mai ha silini, naʻe ʻikai ke ʻi ai hano patiseti ʻona ia, ʻi he polokalama ko ia. Sai, kapau leva te tau fakangofua ia fakatatau ki he fakaʻuhinga ko ia. Ko e hā leva ʻene implication pe ko ʻene uesia ʻe hoko ki he kupu 10. He ʻoku, kiate au ia ē Sea, ko e polisī ko ē ʻoku ʻomai he puleʻanga, ʻoku ʻikai ke u tui au te tau toe lava ʻe tautolu ʻo toe liliu. He ko e totonu ia ʻoku ʻia nautolu. Pea te tau fakakikihi pē tautolu heʻenau polisī, ʻikai pē ke, ʻikai toe ʻosi ia. Ka ko e ʻuhinga foki ʻeku fakatalanoa, he naʻa ku fehuʻia pe ʻoku falalaʻanga, credibility, ʻa e patiseti. He ko e lipooti ko ē ʻa e ʻatita, ʻoku ʻata mai ia kiate au, ʻoku ʻikai ke lava he fuʻu, he vaka lolotonga ʻo ngāueʻi ʻa e fuʻu paʻanga lahi ko ē, pea ʻasi ʻa e Sea, meimei paʻanga ʻe 70 miliona ʻo e patiseti ʻo e taʻu kuo ʻosi naʻe ʻikai ke lava ia ʻo ngāueʻi. Pau ʻikai ke lava he puleʻanga ia ʻo ʻomai ko fē ʻa e ngaahi project naʻe ʻikai ke lava ʻo ngāueʻi. Kapau ko e ke ngāueʻaki, mahino ʻoku fakapotopotoʻi hono ngāueʻaki e patiseti ʻoku toe ai. Mālō Sea. Sea. Ko e fakapotopoto, ko e foʻi tēmi ia ʻe toki fakamaau ia ʻe he kakai, pea mo e kau expertise ʻi he malaʻe ko ia. ʻOku talanoa pē au he lao, he ko e patiseti foki ko e lao. ʻUluaki ia, ko e ua Sea, ʻe kupu siʻi ua ko e kupu 10 ʻe Kalaki. ʻOku demand he lao ke nau hanga ʻo facilitate mai ho fale Sea, ʻo ʻomai ʻa e fakamatala fakaikiiki, kapau ʻoku nau hiki ha polokalama, mei ha paʻanga mei ha polokalama ki ha polokalama. Kia au ʻoku, ko e ʻuhinga ʻeku fehuʻia Sea he pehē ni. ʻOku fakatokangaʻi hifo pē he tēpile 3, ʻoku ʻasi mai ai ʻoku hiki ʻaki ʻa e paʻanga folau ʻaki e 10 miliona. Kehekehe ia mo e fakamatala paʻanga ʻa e ʻatita ko e 8 miliona. Pea ʻuhinga ia ʻeku fifili he ʻoku ʻova ia he peseti ʻe 10. Kapau ʻe te ke ʻohake ki he tēpile 3 pē, ko e kōlomu ko ena travel and communication, ʻa e paʻanga ʻetuolo ko ena ʻa e 22/23. Paʻanga ʻe 23.4 miliona. Ka ko e estimate ia naʻe 13 pē Sea. Kia au ʻoku meimei peseti ʻe 90 tupu ia. Kae kehe, ka ko e tali naʻe ʻomai kia au he kōmiti paʻanga Sea, ko e fakangatangata ʻoku fai pē he polokalama. Ke kiʻi fakatonutonu vave pē Sea. Ko e fakatonutonu ki he polokalama ke fakafofonga ke ne mahinoʻi. Ko e polokalama ʻoku fai ko e category expenditure. Hangē ko e 10 ko e salary. Tuku pē ke u tala, ko e 10 ko e salary, ko e ua ko e wages. ʻA ia ko e ʻū category ia ʻo e fakamole. Ko e polokalama eni hangē ko e Office of the Minister, Office ʻo e CEO, ko e meʻa ʻoku ui ʻi loto ʻi he potungāue ko e foʻi polokalama. Ka ʻoku ʻikai ko e categorize ko e type of expenditure, ʻoku ke, hangē ko e ʻuhinga ki ai. Ko e kiʻi tokoni pē ia fakafofonga. Ko ia Sea, mahino pē ia kia au. Ka ko e makatuʻunga eni Sea naʻe tupunga ai toe foki ʻo fakasio he ngaahi polokalama, pe ʻoku maumauʻi e lao fika 10. Pea kapau te tau ʻalu ki he peesi 145 Sea. Ia, ko e meʻa mo ke tokoni ange fakafofonga, kapau lava mālie lelei ki ai. Sea ko e, tapu mo e feinga Sea, tapu mo e kau mēmipa ʻo e kōmiti kakato. Sea, tau talanoa tautolu ia heni ki he fakamole. Sea ko e fakaikiiki ko e fakamole Sea, ko e fehuʻi ʻoku pehē ni. ʻOku ʻaonga pe ʻikai. Kapau leva ʻoku hanga he patiseti pea mo e original value, ngaahi mahuʻinga ko ē ʻoku ʻomai ʻaki, ʻo haʻihaʻi ʻa e ngāue ʻa e puleʻanga ki he ngaahi meʻa ʻoku makatuʻunga ʻoku lelei Sea. Sea, ngaahi meʻa ʻoku ta hanga ai he peseti ʻe 10 ʻo tataʻofi e meʻa ko ia. ʻA ia, kole pē fakafofonga ka fakaʻosi ʻatau ia. Sea, ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga heni Sea, ko ʻetau nofo ʻi he foʻi total amount, ka ʻikai ke tau hanga veteki e total amount ko ia, ko e hā e ngaahi meʻa naʻe fakamoleki ki ai e total amount ko ia. Pea kapau ʻoku ʻaonga ki he fonua Sea. Poupou. Sea, ʻoku ʻikai ke u fehuʻia au ʻe taha ʻa e ʻaonga, meʻa ia kakai kehe te nau hanga ʻo tuku fakamāuʻi. Ko e fatongia e fale ni ke ne hanga fakapapauʻi ko e allocation e paʻanga tukuhau e fonua ʻoku fakatatau ki he lao Sea. Kapau te ke ʻalu ki he peesi 145 Kalaki, ʻoku ʻasi ai he polokalama e ʻōfisi Palēmia, polokalama fika 7, ko e allocation naʻe ʻomai ki ai ko e 250, ua kilu nima mano. He estimate naʻe tali he fale ni. Ko e revise mai ko eni Sea, tolu kilu nima mano hiva afe. Meimei peseti ʻe 50 ia, Sea. Ko e ʻuhinga ʻe hohaʻa, he fakaʻofoʻofa pē ka au ʻe, ʻikai ke u nofo au, ʻosi mahino ʻiate au ko e fuʻu kau taukei kātoa ʻe poto ai kapineti ia. ʻOku ʻikai ke u toe nofo au hohaʻa he ʻoku ou ʻilo au ʻikai pē hua ha tau fakakaukau. Ka ʻoku ou hohaʻa au, he ko e ʻuhinga he ʻikai ko e patiseti moʻo fika ʻuluaki, hangē ko e meʻa mai ʻa e palēmia, ke u tukuange, ka toki fehālaaki, he taʻu foʻou ka toki haʻu pehē mai, ko e meʻa ena naʻa ku tala atu fuʻu lahi. Ka kuo ʻosi ʻomai ʻe nautolu e foʻi patiseti ʻe ua, Sea. Pea kuo ʻosi naʻa ku fakatokanga he taʻu kuo ʻosi fuʻu lahi. Ka ʻoku tonu pē ʻo Sea, meʻa ko ē naʻa ku meʻa ʻaki. Pea naʻa ku ʻuhinga ʻoku ʻi ai, tonu ke lau ia ko e faingamālie ke toki haʻu. Naʻe ʻikai ke u pehē ke tukuange. Fai pē ia ʻene ngāue, ka ko e ʻuhinga ʻeni ʻaʻaku ia ko e meʻa ʻeni ʻoku tui ʻaki e puleʻanga. ʻE lava pē haʻu leva tau ʻatā, sio ko ē, naʻe ʻi ai ha pehē mo pehē. Ka naʻe ʻikai ke u pehē ke tukuange, naʻa pehē ia ʻoku mau kole ke fakatafaʻaki pē hono tali. Mālō. Ko ia, Sea. Ka ko e ʻuhinga foki ʻeku, ʻe u hanga pē ʻo ʻomai ʻa e fakatātā fālahi, Sea. Naʻe fakahoko mai mei he puleʻanga ʻa e fakatau vakapuna. Ka naʻe ʻikai ke ʻasi hano patiseti. ʻOku toe ʻasi pē he statement ko ē taʻu ni, Sea, ʻoku nau tala mai, ko e fakakaukau ʻa e puleʻanga ke toe fakatau ʻa e vakapuna. Ka ʻoku ʻikai ke ʻasi hano patiseti. ʻOku ou kole pē ke fakatonutonu naʻa lava fakaʻosi pē. ʻAlu ki he lao taʻahine kupu hiva. ʻA ia ko ena ē. ʻE ko e ngaahi meʻa ke mahino, sio ki he tuʻu ʻalu ki he kupu nima. Ko e ngaahi paʻanga tokoni ʻoku maʻu mai hili hono tali ʻa e lao fakaangaanga ki he fakahū atu ʻo e paʻanga ki he ngāue ʻa e puleʻanga, kuo pau ke fakahū ia ki he ngaahi vouti ʻoku kau ki ai, ʻo ʻikai ke toe fiemaʻu ʻa e fakangofua ʻa e Fale Alea. Paʻanga tokoni. ʻA ia ko e tokoni mai ko ē ʻAositelēlia ke fai ʻaki e ngāue ko ē ki he Lulutai, haʻu ia he. Ko e kupu ē ngāue. ʻA foki ia naʻa ku ʻuluaki ʻeke ko ē, ʻe Sea. Pe ʻoku toe ʻi ai ha foʻi ʻātakai ngāue te ne hanga ʻo maumauʻi ai e kupu 10. He ko e manatuʻi foki naʻa ku hanga ʻo ʻohake ʻa e lao ko ē he konisitūtone, ʻa e hū ko ē meʻa ko e tuku kehe. Kapau ko e lao 10, ʻe pehē mai, ʻoua toe ʻova e peseti ʻe 10, tuku kehe ʻa e kupu hiva, kupu siʻi nima. Ka ko e ʻuhinga foki ʻeku feinga ke maama pē kia tautolu, he ko e faingamālie eni ia ki he puleʻanga. ʻOku ʻikai ko ʻeku hanga ʻo fakafihiʻi. ʻOku ou fiemaʻu pē au ke folau maama ʻa e anga e fakahoko fatongia, hono vahe, mo hono ngāueʻaki ʻa e paʻanga tukuhau. Ko e fakalea ko ē he kupu siʻi nima, ʻi he fakatonulea ia ko ē ʻaʻaku, ʻa ia ko ē he ʻikai ke na fepaki mo e 10. ʻI he foʻi sētesi ko ē naʻa pau ke highlight ʻaki. Pau ke fakahū ia ki he ngaahi vouti ʻoku kau ki ai. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia naʻe ʻosi ʻi ai e vouti pehē. Naʻe ʻosi ʻomai mo hono paʻanga pehē. Ka ko e toki maʻu mai e silini, lolotonga e taʻu tōmui ʻenau hanga ʻomai. ʻUhinga leva ia kau ia. He kapau naʻe ʻuhinga mai ha faʻahinga taimi pē, ʻe toe ʻi ai e kiʻi tuku kehe. ʻIo, tuku ke ʻatu ha foʻi tuku kehe taha, mo fakatonutonu e meʻa ko eni. ʻA ia ko e toutou fakahoko atu e fale ni. ʻIo, ʻoku ʻomai ke he hangē ʻetau pehē mai ke ʻomai ke vouti service fakatauʻaki, ʻosi ʻi ai, fakahū pē ki ai, kapau ko e paʻanga tokoni. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga pē ke tuku kehe, ʻetau ʻosi talanoa pē ki heni, ʻoku ʻi ai e taimi, ʻoku ʻi ai e paʻanga, ʻo vale pē kuo fie ʻofa mai ha taha ia ha sēniti. Ko ʻene haʻu ai pē ia ʻo pau ʻoku vaha ʻo ki ha foʻi ngāue, ʻalu leva ki ai. Hangē ko e kupu nima ko ena veesi, kupu ua, kupu siʻi nima hiva, ʻoku ne fakaʻatā mai ai ke fai ai e ngāue ko eni Sea. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻoku ou fie ke mahino ai pē, ko e ngaahi ʻofa ko ē ʻoku haʻu lolotonga e taʻu mo e meʻa ʻoku ngāueʻaki eni. ʻO pau ko e ʻuhinga ki ha foʻi particular expenditure items, hangē pē ko ena ʻoku ʻasi atu ko ena ʻi he tohi estimate Sea. Mālō. Sai, ʻe Fakafofonga, kia mautolu kotoa he fale ni, mau ʻosi mahino mautolu hoʻo ʻuhinga e meʻa ke tokanga ki ai. Kau pehē muʻa ke tau ʻounua muʻa. He te ke vilo takai, kuo ke ʻosi ʻomai ko e foʻi fakamoneua ʻi he estimate. ʻE ʻikai ke toe lava liliu ʻa e meʻa ko ē ʻoku ne tui ki ai e puleʻanga. He tau takitaha, tautolu pē ngaahi fakaʻuhinga. ʻA e ngaahi fakaʻuhinga feituʻu na, ke fononga lelei e puleʻanga. ʻE ʻi ai e taimi te ke puleʻanga ai, ʻe mahalo toki taimi ia ʻe toki. Sea, ʻoku ʻikai ko e laumālie motuʻa ni ke ʻai ke u puleʻanga. Ko e laumālie ko e motuʻa ni ʻo fakatatau ki he fekau ʻoku ʻomai ke tau fakatonu ko ē ki ai. Ke tau hanga ʻo vakavakaiʻi pe ʻoku fakahoko fakalelei. ʻIkai ko e tuʻuaki au e puleʻanga, Sea. Ko e faingamālie ena ki he puleʻanga ke nau fakamaʻalaʻala ʻa e ngaahi makatuʻunga ʻo e fai tuʻutuʻuni ʻi he meʻa ʻoku ʻaoʻaofia, pea hangē ki he tokolahi. Ko e anga ia hoʻo fakaʻuhinga feituʻu na. Ko e taimi ni ʻoku ʻosi maau e houʻeiki ia. Sai, houʻeiki, tau fakavouti, ē? Ko e ʻuhinga ke fakamoʻoni kotoa e meʻa ko eni, meʻa ki ai ʻa e fakafofonga fika ua. Fika fitu. ʻIkai, ʻosi feʻunga. ʻOsi feʻunga e fakafofonga, ʻe foki leva ki he fai tuʻutuʻuni. ʻE nau moʻua. ʻOku ʻi ai pē kiʻi meʻa mahuʻinga ʻoku ou fie lave ki ai. Ka ʻikai ke mahuʻinga eni, ʻe taʻofi feituʻu na. Mālō, Sea. Sea, ko e tapu mo e feituʻu na pea mālō pea fakatapu ki he houʻeiki. Sea, ʻoku ou hangē ko e fehuʻi eni ʻo fai tuʻutuʻuni. Ko e ʻuhinga ko e kole tatau pē naʻe fai ʻe Tongatapu 4. Naʻa ko e foʻi fehuʻi ia ʻe tokoni ke fakamaʻalaʻala, kae toe hoko atu ʻa nima. ʻO, mālō, mālō. Tongatapu 4? Mālō, Sea. Kiʻi meʻa mai ke. Tongatapu 4. ʻO. Tapu feituʻu na, Sea. Tapu mo e ʻEiki Palēmia, pea ki he houʻeiki mēmipa e kōmiti kakato, Sea, ko e kiʻi meʻa ko ē te u fakahohaʻa atu e mātuʻaki nounou. ʻE fakamuimui mānoa pē ʻa e kole mo e fokotuʻu ki he puleʻanga pea te nau hanga muʻa ʻo fanongoa ʻa e kole ko eni. Sea, ko e makatuʻunga ʻeku kole ʻaʻaku ia ʻi he peesi 6 mo e 5 fakamatala patiseti. Ko e ʻuhinga ko e tokoni ko eni ʻoku fakahoko ʻe he puleʻanga ki ha niʻihi ʻoku mātuʻaki faingataʻaʻia. Pea hangē ko e meʻa ko ē ʻa e ʻEiki Nōpele ʻEua ʻanenai. Ko hotau kakai, Sea, ko e ngāue lalahi pē ua ʻoku nau siʻi toʻo moʻui mei ai. Ko ʻuta mo tahi. Ko e ngoue mo e toutai. Pea ko e kole pē ʻe puleʻanga ko hono ʻuhinga ʻoku ou tui au ia. Ko e kiʻi foʻi ngāue eni ia ʻe hoko ko e fakalotolahi ki he kakai ʻo e fonua ni. Kakai naʻa nau langa e ngoue, kakai naʻa nau langa e toutai. Naʻa lava ke tau hanga ʻo fakakau ʻa e niʻihi ko eni ʻi he polokalama penisoni ko eni ʻa e puleʻanga. Ko e fokotuʻu pē, Sea, ko e kole pē, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke ʻai heni. Ka ko e kole pē muʻa ke tuku atu ke fakakaukaua ʻo pehē ni, Sea. Ka ʻi ai ha niʻihi ʻi he sekitoa toutai pea mo e ngoue ʻoku nau fekau ki he polokalama penisoni ko eni ʻi he private sector. Pea lēsisita. Kae lava ke hoholo hifo e niʻihi ko eni ʻoku nau kau pē ʻi he monūʻia ko ia, Sea. He ko e tokolahi taha ʻi he fonua ni ko e ngāueʻi ʻa ʻuta mo tahi. Ka ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu he polokalama pehē. Kae mahino pē kia nautolu, kuo pau ke ʻi ai ʻa e contribution ʻo e paʻanga te nau totongi. Pea ʻoku ou tui au, Sea, ko e investment lelei taha ia. ʻIkai ko ʻetau tali pē ke totongi e kau vaivai, hūfanga fakatapu. Ka ko e fakaʻaiʻai ʻa e kakai ʻoku nau lolotonga ngāue ki ʻuta mo tahi. Ke nau toʻo ha konga ʻo ʻenau paʻanga ʻoku maʻu he taimi ko ia, ʻo tuku ki he taimi te nau hoholo ai, Sea. He ʻoku hangē ʻa e kau ngāue he ongo sekitoa ko eni ko e kau ʻakapulu mo e kau fuhu. Ko e hoholo hifo ki he taha paʻanga ʻe maʻu. Ko e meʻa pē ʻoku mahino, ko e fā atu e fanga makapuna he ko e ʻoi, feituʻu ʻoku mamahi. Fā mai he ʻoi, ko e feituʻu ʻoku mamahi. Havehave sino, sipoti, ʻoku ʻi ai ha paʻanga ʻe holo hifo. Ko e ʻuhinga pē ia e kole, Sea, ke fakakau atu muʻa ʻi heʻenau fokotuʻutuʻu ngāue ki he kahaʻu. Ki he kahaʻu, pea fakakaukaua. ʻE moʻoni e meʻa ʻa e ʻEiki Nōpele mei ʻEua. Ko e ngāue, fai ʻaki e fakakaukau. Ke tau tafoki pē tautolu, fakahoko ki he kakano he ʻaho ni, ka tuku atu muʻa ke fakakaukaua. Naʻa ʻaonga ia ki homou kakai. Ko e kiʻi fokotuʻu nounou pē ia, Sea. Mālō. ʻEiki Palēmia. Kau pē ke fakatokoni atu ki he fokotuʻu fakakaukau ko ē naʻe ʻomai ki he Tongatapu 4. ʻA ia pē ko ē naʻe meʻa ʻaki ʻe Nōpele mei Haʻapai, ʻoku kehekehe foki ʻa e informal sector, ʻoku ʻikai ke tau pē, ʻoku ʻikai ke tax mo e meʻa. Ko e meʻa mahuʻinga pē tau ke fakamanatu pē, Sea, ko e ʻuhinga ʻo kapau leva ke tau ʻalu ki ai, ʻe pau leva ke toʻo e meʻa ke fakahū ki he retirement ke ne maʻu ʻi he taimi ʻe retire ai, ē. ʻA ia ʻalu leva ia mei he taʻe tax, ʻe pau leva ke ʻai ʻa e meʻa ko ia. Ka ko e meʻa pē ta ke fakamanatu pē ki he Fale Sea, hangē ko eni, ko e ngaahi monūʻia ʻoku ʻalu hifo ki he taʻu 67. Tatau ai pē pe naʻa ke retirement pe ʻikai, te ke kei vahe pē koe ia ʻi ho taʻu 67. Ē, ko e tānaki pē ia, ka ko e ʻū foʻi meʻa pē ko ē ki he tax ia, ʻoku taʻe tax foki, kapau leva ʻoku nau pehē nautolu ke nau tax. Ē, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻe nautolu ʻikai ke nau loto nautolu ki ai. Kae sai pē foʻi fakakaukau ia Sea, fai pē hono talanoa. Mālō ʻaupito Sea. Mālō. Ē, houʻeiki. Sea, fakamolemole mo Sea ka. Meʻa mahuʻinga ʻeni. ʻOku ou tui au houʻeiki ko e meʻa ko eni te tau toe foki tautolu ʻo toe tipeiti e meʻa tatau kapau. Kiʻi miniti pē 5 Sea, fakamolemole. Miniti pē 5 ko e taimi ko ē ʻosi kau tau. ʻIkai ke toe ʻova. Pē, meʻa mai ʻeni. Mālō Sea. ʻE Sea, ʻoku ou fakamālō ki he Minisitā Trade ʻi heʻene fanongo ʻi he polokalama naʻe launch ʻanenai ʻoku ui ko e National Standardization Roadmap. ʻE Sea, ko e kakano ia ʻo e patiseti ko eni. Pea ʻoku ou tuʻu pē au ke ʻoatu, ko e te u lave au ki he detail ʻo e standard ko eni pe ʻoku fēfē. Ka kiate au ʻe Sea, ko e hala fononga foʻou. ʻAsi mai pē fakamatala ʻi he news ko eni, ko e hala fononga foʻou eni, foʻou e fonua. ʻE Sea, ʻoku ʻuhinga foki e meʻa ko eni, ʻe Sea, ko e ngaahi standard ngāue. Ka ko e patiseti ko eni, ʻe Sea, ko e taha ia ʻo e ngaahi standard ʻe tokoni ke ne hanga fakamoʻoniʻi, fakaaʻuaʻu ʻa e visone ko eni. ʻA e meʻa ʻikai fakafofonga ʻEua ʻanenai ʻe Sea. Kapau ko e tau tipeiti he fakalūkufua, ko e good governance pē ko ia pē te tau fakatahataha ki ai. Ka ko ʻene tonu moʻoni ʻa e meʻa ʻoku ui ko e fakalūkufua ʻe Sea. Ko e Sea ni pē, ko e kiʻi miniti, ʻoku ou toʻo mai fakakaukau ko e Sea ko e kiʻi tohi fakaafe mei he Tama Pilinisi, ʻoku ʻasi ai ko e ceremony ʻo e Leadership Center. Sea, fakafetaʻi, ʻoku ʻalu pē taimi ʻo aʻu ki he fale tuʻi ʻenau nofo ʻo mahuʻingaʻia ʻi he meʻa ko eni ʻoku ui ko e leadership mo e good governance. ʻOku hanga he foʻi meʻa ko ē Sea ʻo fakatahatahaʻi e ʻū fika ko eni. Tapu mo e Feituʻuna Sea, te tau hoko tautolu ki he vouti vave ʻaupito. Ko e fakamatala pē ki he ʻū fika, ʻave ki hē, ʻave ki hē. Ka ko e fakalūkufua ʻe Sea, ko e foʻi tefitoʻi principle fakakaukau. Ko e ngaahi standard foʻou, ke ne hanga ʻo teke ʻetau patiseti ko eni ke tau tūʻuta. Malanga e Feituʻuna he kuo fuoloa ʻetau momo fakalūkufua. Ka tau ʻunu. Sea, tuku muʻa kiʻi miniti ʻe 5 ke u ʻalu pē. Sea, ko e manatu Sea ki he Sea ko Nuʻusila mo Pilitānia. Ko ʻene fanongo pē Sea ʻofa ha taha, pehē mai pē ia. ʻOta, ʻota. Sai, ʻota. Meʻa ki lalo, ka tau fakavouti. Sea ka fakaʻosi atu. ʻIkai pē meʻa mai ke pē Sea ʻota. ʻIkai, ko e ʻuhinga ʻota ia, ko e ʻuhinga ʻota Sea fakamolemole, ke fulihi ʻeku tipeiti ki he ʻota totonu. Ko eni, te u fulihi e tipeiti. Te u fulihi e tipeiti. Te u fanongo, ʻio, mālō Sea. Mālō. ʻO fakaʻosi atu Sea. Houʻeiki. Ko e ʻosi eni ʻeku tipeiti ʻaku he patiseti fakalūkufua. ʻOku ou ʻai ke foʻi lea te u fakaʻosi ʻaki Sea, ko e foʻi lea ko e call, ko e ui, naʻe ʻohake, naʻe ʻohake. Minisitā, ko te foki ʻo ʻoatu e foʻi lea ko eni. Foʻi lea ko eni ʻe Sea fakaʻotua ia. Ko e ui, ko e ui mei langi ke tau faitotonu ʻi hono fua hotau fatongia. Mālō Sea. Houʻeiki, tau ʻalu leva fakavouti, ē? Sea, ʻi he tapu mo e Feituʻuna. Ka pehē mai, komiti kakato e faki. ʻO la mai. Pā pē Sea. ʻIo, ko e foki pē ki he kaveinga ko eni Sea, naʻe fai ki ai e fakahohaʻa ko ē kamataʻanga. Ko e, ʻa e, pe ʻoku lava he fonua ni ʻo tauhi kitautolu. Pea mo e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, mahalo tau tukupā ke tau ngāueʻi e fonua ko eni, ki ha tuʻunga te tau lava ai ʻo tau tauhi kitautolu. Ke meʻa ke Sea atu he taimi ni, tau patiseti mei he peseti ʻe 54, ko ʻetau fakafalala mei muli. ʻIkai ngata pē heʻetau paʻanga ngāue, ka pehē ngaahi paʻanga langa fakalakalaka. Ka ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia mo ʻetau ngāue, ke fakalakalaka mo toe fakaonopooni ange e feituʻu ʻetau langa fakalakalaka ki hotau fonua Sea. Ke meaʻi pē ko e fonua ni, ʻoku fakavaʻe ko ē ʻo e langa fakalakalaka ʻo e fonua ni ʻoku tuku ia he moto ko e fonua, ʻOtua mo Tonga ko hotau tofiʻa. ʻOku tau fakavaʻe ai. Pea tau toki tānaki mai leva ngaahi langa fakalakalaka ʻoku tau fai, ʻo hili ki ai. ʻOku ou tui ko e anga ia ko ē ʻo ʻetau fononga mo e ʻoku ou tui pē ko e ʻamanakiʻanga pē ia, fakavaʻe pē he meʻa ko ia ʻi he motu e fonua ni, ka tau lava ʻo ne hanga ʻo tataki kitautolu ki he meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai, Sea. Sea, ke meaʻi pē, ʻa ia ʻoku ou lave heni ki he tēpile, ʻoku ou lave heni ki he tēpile 11, tēpile 2 peesi 17, naʻe fakatonutonu ko ē he Kōmiti Paʻanga, mo e tēpile fakalahi A11 peesi 143. Ka u lave ki ai koeʻuhi fakafelāveʻi mo e kaveinga ko eni. ʻOku ou pehē ko ē ke tau tukupā, ke tau fononga, ke tau lava ʻo tau fakafalala pē kia tautolu ʻi heʻetau ngāue ko ē ki he kahaʻu. He ko e meʻa ʻoku ou pehē ai ko ē, ʻoku ʻe fakahohaʻa fai. Tau maʻu tautolu e mafai mo e potential, ko e toe eni ʻetau ngāue. He ko e meʻa ʻoku ou poupou au ko ē ke u tui ke fakakaukau tau masiva. Tau maʻu pē tautolu e meʻa ke tau fai, toe pē eni ia ʻetau ngāue fakataha mo ʻetau tukupā, mo ʻetau laumālie, mo ʻetau ʻatamai, ʻetau ngāue. ʻOku ou tui te tau lava ai pē tautolu ʻo fai ngāue ko ia, Sea. Ko e meʻa ʻoku ou haʻu ai ki he tēpile ko eni, Sea. Ka ʻoku ou lave ki ai kimuʻa ke u haʻu ki he meʻa ko eni. Ke meaʻi pē, Sea, he anga ko ē ʻa e fononga ko ē ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite ko ē ki he fonua talaʻofa, Sea. Naʻa nau fononga ko ē ki he vāhala ko eni taʻu ʻe 40, naʻa nau kai mana pē mei he kamata ʻo aʻu ki he fakaʻosi. Ka ko e taimi ko ē naʻa nau hū ai ko ē ki Kēnani, fakatuʻutuʻuni ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua, ʻikai toe fai ha mana, mou ō ʻo ngāue e fonua. Hone mo e huʻakau, mou ō ʻo ngāue, ʻikai ke toe mana au. Sea, ko e kehekehe ia ko ē meʻa naʻe hisitōlia naʻe hoko. Pea ʻoku ou tui pehē pē mo kitautolu. ʻOtua fakafonua taha, tautolu eni ke ō ʻo ngāue, ʻoua toe ʻamanaki ki ha mana. Ko ʻetau mana ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua e ngaahi talēniti mo kitautolu, mo ʻetau moʻui lelei pea ō ʻo ngāue, Sea. Sai, ko ʻene fakafelāveʻi mo e tēpile ko eni, 2. Ke tau vakai ange tuʻunga ko eni ʻoku tau ʻi ai ko ē ʻetau fokotuʻutuʻu ngāue, tau tuʻunga fakapaʻanga, mo e faʻahinga fakakau mo e meʻa te ne ʻave kitautolu ki he kahaʻu. Ke meʻa pē, Sea, ko e estimate ko ē lolotonga, ʻa eni ʻoku tau fononga ai. Ka ta tēpile ko ena, ʻe ko e tēpile ko eni, tēpile naʻe fakatonutonu ko e meʻa ʻa e Kōmiti Paʻanga. Ko e taʻu lolotonga, naʻa tau kamata ʻaki naʻe feʻamokaki ʻaki. ʻA ia ko e 27, ʻa ia ko e 42.5 miliona, naʻa tau feʻamokaki ʻetau fakapaʻanga ko eni. ʻA ia ko e 27.2 miliona, naʻa tau tuku ia ke tau ngāue ke tau paʻanga mohe ko ē he pangikē. Pea ʻomai leva mo e nō, feinga mo e 15 miliona, ʻo tau nō mai e pōniti, ʻo fakalava ʻaki ʻetau budget lolotonga. Ko e fakafuofua ko ē ʻoku ʻomai ko ē he taimi ni, ʻi he ngaahi fakamole ko ē mo e tānaki paʻanga ko ē ʻoku pehē ʻōfisi paʻanga, tuʻunga e paʻanga ʻoku nau aʻu ki ai, nau pehē, ʻe ʻikai ke nau ala ʻo ngāueʻaki e paʻanga ko eni, ka mei heʻetau tohi, mei heʻetau ʻakauni ʻi he pangikē. Ka kuo ʻosi fai e nō paʻanga ʻe 15 miliona. ʻI he taimi, ʻa ia ʻene pehē leva, ʻi heʻene tuʻu ko ia, ʻoku tau feʻamokaki ʻaki e 15 miliona, Sea. ʻEtau aʻu mai ko ē ki he ʻaho ni, ʻi he fakakaukau ko e fakaʻosinga e taʻu. Ka ʻoku ke meaʻi pē foki, Sea, ko e fika ko ē, ko e langa ko ē naʻe fai teuteu ko eni ki heʻetau talitali ʻa e kau taki ko ē, ko ʻetau taki feituʻu ni, ʻa e forum, ʻoku ou tui ko e mataʻi fika te ne lava ueʻi e fakaʻosinga ko ē taʻu ni. Koeʻuhi ki he meʻa ko ē te tau aʻu ki ai, Sea. Pea pehē foki ki he ngaahi meʻa ʻe ʻikai ke ala hoko, hangē faʻa hoko, pea mo e lulutai, naʻa meʻa hoko ai. Sai, ka ko ʻene tuʻu ia ko e estimate, ʻi heʻetau fakaofi atu ʻetau tau, ʻetau langa ko ē ʻosi e taʻu ko eni. Sai, tau ʻalu ki he taʻu foʻou. Ko e patiseti ko eni ʻoku ʻomai he taʻu foʻou, ʻa ia ko e 899 miliona, ʻoku tau feʻamokaki ʻaki e 15 miliona, Sea. ʻOku ou faʻa fanongo pē he ngaahi femeʻaʻaki, ʻo hangē ʻoku fihi. Niʻihi palanisi, niʻihi ʻoku mau pehē ʻoku ʻikai ke palanisi. ʻOku fakapalanisi ʻetau meʻa mei heʻetau nō, 15 miliona. Ka ʻoku ou tui mahuʻinga pē ke tau ʻiloʻi totonu hotau tuʻunga, koeʻuhi ka tau fononga atu ai, Sea, ʻi he meʻa ko ia, Sea. Sai, ka ʻoku mahuʻinga, Sea, ʻi he fononga ko eni, ʻi heʻetau fononga atu ko eni, ʻetau lava matauhi kitautolu ʻi he meʻa ko eni. ʻOku ou tui mahuʻinga ia ʻi he mangafā ko eni ke tau fakapapauʻi e meʻa ko eni. Ko e hā e fatongia ʻa e puleʻanga? Ko e hā e fatongia e private sector? Ko e hā e fatongia e kakai e fonua? Pea ʻoku ou tui ko e mahino e ngaahi fakangatangata ko ia, te tau lava leva ai ʻo ngāueʻi ʻa e meʻa ko ē ʻoku tau pehē, te tau lava pē kitautolu ʻo tauhi kitautolu. Tuʻu he taimi ni ʻoku ou fatongia, ʻoku ʻikai ke maau. ʻoku fehulunaki. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē Sea ʻoku ou lave ki ai. He koeʻuhi ko e estimate ko eni ʻi he taʻu kahaʻu. ʻI he taha, ʻio, mālō. ʻIo, ʻoku ou tui tatau pē au Sea pea mo e meʻa ko ē, poini ʻoku ʻohake fakafofonga. Ko e ke tau ngāue. Hangē ko ʻene fakalea ko ē pē, ko e ke tau masiva, ko hotau fatongia. Sea ko e, ka ko e poini ia heni, ke ngāue e puleʻanga, ngāue mo e kakai, ngāue mai mo e kau fakafofonga Fale Alea, mo kitautolu kātoa. Sea ʻoku ou manatuʻi ʻa e lea ʻa e Palēmia mālōlō, ʻAkilisi Pōhiva, kuo ne pekia, tapu ange mo ia. Naʻe pehē ʻe ʻAkilisi, hili ko ē ʻa e langa afā, pea lahi foki e lāunga ko ē mei Haʻapai. ʻIkai ke langa hanau fanga kiʻi fale. Pea ko e lea ko ē ʻa ʻAkilisi naʻa ne pehē, Haʻapai, mou tuʻu ki ʻolunga ʻo fai ha ngāue. Kou quote hangatonu pē ʻa e lea ko ē naʻe fai ʻe ʻAkilisi. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa totonu ia ke tau fai. Ngāue mai e kau fakafofonga mei he tafaʻaki e kakai, teke mai e kakai ke nau ngāue. Ko e palopalema ia ʻoku fehangahangai mo e puleʻanga, ko e ngāue ʻa e puleʻanga ʻi he tafaʻaki, fakavaivai mai e kakai. Mahino pē e tauʻatāina, ngaahi tauʻatāina ʻoku ʻohake. Ka tau tuʻu fakataha muʻa ke tau fai ha ngāue. Kae ʻoua ʻe tō e fakamamafa ke ngāue pē puleʻanga. Ko e vaka Sea hangē ko e lea Tonga. Ke ʻi ai hano hama. Ngāue atu e puleʻanga, ngāue mai mo e hama ko ē. Pea ko ʻene pehē leva pea ʻe ngaholo ʻa e lele hotau vaka Sea. Mālō. ʻO Sea. Tui ko ʻoku tau kaveinga tatau pē, ka ʻoku ou tui ko e meʻa ko e poini ʻoku ʻohake. ʻOku tuʻu he taimi ni, ʻoku ʻalu e puleʻanga ki he ngaahi feituʻu, ʻoku totonu ke ʻalu ki ai, ʻe fakavaʻe motuʻa ni Sea. ʻOku ou tui ko e taha e ʻuhinga ʻoku tau feʻamokaki ai. He koeʻuhi, hangē ko e lave ke fakahā ki ai, ko e tuʻu ko eni estimate ʻoku tau ʻalu ki ai, ʻoku tau feʻamokaki ki he 15 miliona Sea. Kāinga tahi, ʻoku tau Sea, ʻomai. Ka ʻi tō ne pē fakatonu. Tapu atu ki he Feituʻu na, tapu atu ki he houʻeiki mēmipa ʻa e Fale Alea, kae ʻatā pē ke fai atu pē ha tokoni atu pē, mahalo ʻoku talanoa pē ki he meʻa tatau Sea. Ko e tēpile foki ko eni naʻe ʻomai mei he Kōmiti Paʻanga, naʻe fakahā pē foki, naʻe kehe foki e tēpile naʻe ʻomai mei he Potungāue Paʻanga, ʻa ia naʻe hā ai ʻoku palanisi e patiseti. Pea naʻe ʻi ai pē ke toe fokotuʻu e taimi ʻe fai ai e talanoa, ʻoku ʻikai ke mau tali mo tolia e fokotuʻu mai ko eni. Koeʻuhi he ko e, hangē pē ko e meʻa ko ē naʻe hā he patiseti kuo ʻosi ko e haʻu tatau pē. Ko e, ʻoku ʻi ai pē e pōnite ka ko e, ko hono toe hoko atu pē e pōnite. Ki he mau sio ʻoku fehuʻaki pē, ko hono ʻalu atu pē pea toʻo paʻu mai, ʻalu atu ʻoku fehuʻaki pē ʻo noa pē. Ko hono fakatahaʻi ʻoku noa pē ia, pea ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku mau pehē ʻoku palanisi pē ia he ʻikai ke ʻi ai ha pōnite foʻou ia ke tānaki mai ki loto. Ke fai ʻaki hono fakapaʻanga ke pehē ke toe fai ha noa foʻou. Ka ko e meʻa pē ʻoku lelelele pē ia he lolotonga e hangē ko ē ʻi he ʻalu mei he taʻu ki he taʻu, he taʻu fakapaʻanga ko eni ko hono ʻuhinga. Pea ko ʻene ʻalu atu pē mo ʻene hū mai ʻoku noa pē Sea. Mālō. Mālō Sea, mālō ʻaupito. ʻOku ou tui ko e meʻa taki halaʻi e fale paʻanga e meʻa ko eni Sea, e lau motuʻa. Taki halaʻi ʻaupito. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻi he meʻa ko e faitotonu. Hono ʻai ko e fakamatala ke tau ʻi ai. He koeʻuhi, ko e moʻua ko eni, 15, naʻe ʻosi taimi totongi ia he taʻu ni. ʻI he taʻu kahaʻu. Teʻeki ke, ko e meʻa ʻoku fai, toe toloi e totongi ʻa ko ē, tau toe noa foʻou ke totongi ʻa ko ē. Pea pē ke Misa Paʻanga mālōlō, ko e fakafofonga 115. Ko e hā meʻa eni naʻe fakangāueʻaki he taimi ko ē, ʻai ko ē, ʻai bond ʻo roll over. He ko e taimi lahi foki ko e taimi ko ē ʻoku ʻikai ke lava e financing, pea tau toki ala leva ki he reserve. ʻA ia ko e mahino ia ko ē e deficit ia ko ē, ʻi he fakakaukau e motuʻa taʻe accounting ko eni. Ka ko e ʻuhinga pē ʻoku ʻikai ke mahino pē ʻa e natula e bond ko ē ʻene roll over. Tapu e Feituʻu na, tapu e, Sea, fakamālō ʻaupito ki he Palēmia. ʻIo. Ko e, ʻoku fai hangē pē ko eni, ko e founga pē naʻa tau fai mai, ʻa, ka naʻe fakamahinoʻi. Ko e noa eni ia pea ʻoku tau deficit ʻaki. ʻA ia ʻoku hā, fakamālō e confirm mai ko e founga pē ia ʻoku ngāue. Ko ia, ka ko e fakalea moʻoni pē ia, fai ʻaki, ka ko e fakalea ko ē heni, ʻoku ʻikai ke palanisi e patiseti. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fakahoko mai, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke faitotonu ai ʻa e fakamatala ʻoku ʻomai. ʻAi, Sea, pē Sea, ʻoku ʻikai te tau felotoʻi pē ke tau kehekehe ʻetau tui. ʻIkai, ko e fika ʻoku ʻikai te ke force au ke tui tatau mo koe, e fakafofonga. Ko e tui ʻa koe, ko e tui pē ʻa au. Ki he meʻa ko e tēpile, ko e meʻa ʻoku ʻalu e tēpile 11 Sea, kapau te ke toe meʻa pē siʻi Ko e meʻa ni ʻoku ʻikai ke toe meʻa ia ke toe fakapekikiʻi. ʻOku lea pē tēpile ʻiate ia. ʻA ia ʻoku toe hā pē tēpile, peesi 143. ʻA ko ē ʻi heʻetau ʻasi ai ʻetau nō foʻou, ʻoku ʻetau nō ʻi he taʻu kahaʻu. ʻA ia ko ʻetau totongi atu ʻetau nō, ko ʻetau fakalotofonua ko e 13.4. ʻEtau totongi nō, pea ʻoku tau toe nō foʻou mai, ʻa e totongi atu mo totongi mai ʻetau nō fakalotofonua. ʻA ia ko e 15 sea. Kae ke foki mai. ʻA ia ko e fika ko ia, ʻa ia. Pea ko e founga pē naʻe fai mai ko e 15 ʻoku tau mai, ʻoku tau deficit. ʻIo, ko e ʻuhinga ko ʻetau nō ʻoku tau totongi ki ai. Ko e hangē ko e nō ko ē, ʻa e ʻū fale ko ē naʻe langa ko ē, ʻi hono tutu ko ē Nukuʻalofa, ʻoku nau tā mai. ʻA ia mahino pē ia ko e meʻa local ē ko ē ʻoku tuʻu ke meʻa. ʻA ia ʻoku lau pē mahino ʻoku tau tatau, ʻoku tau tui. ʻA ia ko e nō ko eni, ʻoku tau nō mai ke fakapalanisi ʻaki ʻetau ngāue ko eni. Ko e meʻa ko e taha sea. Ko ʻetau fakafalala ʻoku fai, toe ʻalu mo ʻetau fakafalala ʻi he paʻanga budget support. Ka ko e pē sea, ko e nō, ko e nō, ʻoku tau toe ʻa ʻetau nō, pe ko e nō, pe ko e naʻa tau ʻosi fai, ko ʻetau feinga ke service e nō ko ia. Ka ko e konga nō ʻa eni ko ʻetau. Naʻa ke meʻa mai ʻetau nō ke ko e nō fē, naʻa, ʻikai. Ke nō mei he Pangikē ʻa Māmani pe ko e. Ko e nō ia e Pangikē ʻa Māmani, ko e taha e meʻa ʻoku ou fehuʻi ki ai. Tau ʻosi nō ia e Pangikē ʻa Māmani, e Pangikē, ʻa e 43 miliona. Ko e poini ʻoku ou hoko atu ki ai, ʻi he 15 miliona. Ka tau pē mo e ʻū nō fonua pē, pau pē ke lō, ko e ngaahi pau pē ke tau totongi. Pau ke tau service. Tau ʻosi mahino pē ia, heʻikai ke tau fakafoʻou ke tau te ha foʻi nō. Ko ia, ka ko e poini ko eni, ko ʻetau nō mei tuʻa, ʻoku tau fakapalanisi ki heʻetau patiseti, ʻoku ʻikai ke tau lava totongi, ʻoku tau feʻamokaki. Foʻi meʻa ʻuluaki. Pea ko eni ʻoku ou ʻosi lave ko e 15. Ko e poini hono ua, ʻa e fakafalala. ʻA e paʻanga ko eni ʻoku tau hiki mei he budget support, ʻa e paʻanga ko eni tau ko eni fakapatiseti ko ē, ʻa e ngaahi fonua ko ē mei muli ko ē ke fakakakato ko ʻetau fatongia. Sio ko e fakakakato, sio ko e fakafalala eni. ʻA ia ʻoku tau hiki mei he taʻu ni, ʻa ia naʻa tau hiki ki he 72.4 miliona sea. He taʻu ko eni ka hoko, ʻa ia ko eni 24/25. Sea, ko ʻetau hiki ia. Ko e mahino pē ki he lēkooti, ko e tēpile pē foʻi ia, ʻa e sea. Naʻe ʻikai. Ē? ʻA ia ko e hā pē ke tau talanoa fakalelei pē ko e ngaahi ka hai foʻi fika pau ko eni fakafekiki hono treatment ʻo e 15 miliona. ʻA ia ko e meʻa ko ē pē ia, nounou ʻaki ai ko ē. Ka it's a source of fund ki hono fakapalanisi ʻaki ko ē, ko e patiseti. Ko e fika ia. ʻA ia ko e fika ʻoku tau feʻamokaki ai, sai. Ko e kaveinga foki ʻoku fakafaʻafaʻa. Sea, kātaki mo, ko e fakafofonga ke ʻai mai pe ʻosi fē, mo e fika ko ia. Lau ke tau muimui he fakamalanga. Tēpile ua, ʻa ia naʻa ku ʻosi lave atu e peesi, ʻa e tēpile ua mo e tēpile ʻe 43, mo e tēpile fakalahi ē, 11. Sai ka toe foki mai ko e poini foki, tau fakafalala he taimi, ko e hā e meʻa te tau fai, te tau fakalaka ʻoua te tau fakafalala, ka tau lava tō ngāue fonua ni. Ko e poini ʻa ko Sea, ʻe lava ke tokoni ke fakafofonga Sea. Sea ko e budget support, mo e feituʻu na Sea. Sea ko e budget support, ko e ʻomai e paʻanga ke toe lahi ange e ivi mafai ngāue e puleʻanga. Ko e fakafalala ia. Ko e sanga e puleʻanga prioritize ʻene ngaahi ngāue. Ko e ʻomai e paʻanga ko ē Sea, toe mafai ange ai e puleʻanga ke fai e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau lava fai he taimi ni. Ka ʻomai pea ʻomai. Ka ʻomai ʻikai ke ʻomai. ʻOku ʻikai fakafalala e puleʻanga e paʻanga ko ia. Ka ʻoku hanga he paʻanga ko ia fakangofua, ʻa e mafai ngāue e puleʻanga, ko e ʻuhi ko hono kakai. Sea, ʻoku ʻi ai e ʻuhinga ka te u lave au ki ai, ʻanai. Ko e talu e ʻosi ko ē ʻa e 2007 28, e patō ko ē tō lahi fakaʻekonōmika ʻa māmani, ko e financial crisis. Ko e fuofua taimi, ko e fuofua hū mai ko ē ʻo tokoni mai kiate kitautolu, ko e ngaahi fonua ko ē ʻIulope, fonua fakatahataha ko ʻIulope. Ka toki fou mai ai ʻa e pangikē ia, ke toki lave ki he pangikē ʻa māmani, mo e ADB, he naʻa nau haʻu nautolu ia, ʻoku ʻikai ke mai conditional ia. Konga ko e nō, konga ko e grant. Ka te u toki lave ki ai ʻi he anga ko ē hū ki he kahaʻu. Ka toki ʻuhinga ia, koeʻuhi ko e lahi ko ē ʻalu ʻetau moʻua. Ko e pē, ka liliu leva. Ko e hā ʻanenai Sea, te tau lau tautolu talanoa kātoa eni. Ko e ʻuhinga ʻo pau toki ʻai ai e vote ʻa Mr. Paʻanga. Ka ko e ʻuhinga ko e tau, ke tau talanoa tautolu ki ai, ʻe lava pē tau talanoa he taimi ni. Ka ʻoku ʻalu pē taimi fakafofonga. Naʻa ke fiemālie pē he te ke toe ʻohake pē koe he taimi ʻoku tau ʻai ke. ʻIkai Sea, ko ʻeku lave fakalūkufua ko eni ki he kahaʻu, ʻa e kaveinga ʻoku ʻohake. Ko e ʻita fakafalala ia Sea, ʻe toe ʻalu ke ʻo ʻai lō ki he pangikē, ko e finance pē ʻoku ʻalu ki ai. ʻAi ko e finance, ko e finance ʻoku sai pē. ʻIo, ʻa ia ko e ʻuhinga pē ke tangi ko lō ai ko e paʻanga pē foki ʻoku ne fai ai ngāue ko ia. He ko e ʻuhinga pau pehē, pea tuku ā ke tau fai e meʻa ko ia, he te tau lava pē tautolu fetaliʻaki pē, ko e tokanga pē, ko e ngā pē, ko e taimi mo e toutou repeat pē meʻa. Mālō. Sea, he ko e ʻosi ko eni, ʻoku ou ʻalu kakato ki he polisī ko ē ʻa e Potungāue Ako. He ʻoku ou tui ko e polisī ko ē ʻoku tuʻu mai he Potungāue Ako, ʻoku ʻikai ke ʻalu ia ke tau feinga ko ē ke mavahe mei he fakalakalaka, ke tau fakafalala, ʻoku ʻalu tautolu, kau hiko fakalave ki ai. Hoko mai ko ē ki he ako ke ta talanoa. ʻIo, ʻikai, ʻoku ou ʻai heni ki he, ko e, ʻikai ke ʻio mai. ʻIkai ko e poini ʻo e taimi ni. Sio ko e tuʻu ʻa Tonga, ko Tonga ia. ʻOku tau tefisiti, pea tau fakalahi 72.4, fakafalala mei muli. Tuku kehe ange ngaahi polokalama ko eni ki he tokoni kehe ʻa muli, ka toki lave ki ai he feliliuaki ko ē ʻa e takai he taimi ni. ʻE ʻi ai liliu he kahaʻu. ʻA ia ko ʻene liliu ko ē ʻa e taimi ni, tau fakafalala he 72.4 miliona he taʻu kahaʻu, hiki ia mei he 48, ko e tuʻu foki ko ē ʻa e paʻanga ko ē naʻe haʻu mei he 52 naʻa tau fakafuofua ki ai Sea. Ko e meimei ko e haʻu e budget support he ngaahi taʻu mai ko ē ʻe nima, kuo ʻosi meimei nofo mai pē he 40 tupu. Naʻe taʻu naʻa tau hiki heni, 2223 ʻalu 81. ʻIkai ke maʻu mai silini e budget support ia ko ia. Ka ko e poini, tau ʻalu ʻetau fakamole. ʻA ia ko e ʻuhinga ko hotau fatongia. ʻAlu atu e puleʻanga ʻo ʻomai e ngaahi meʻa ʻoku ou tui ʻikai ke tonu ke ʻomai. ʻO tau ʻalu ai ki he nō, tau feʻamokaki. Pea tau ʻalu ki he deficit ko eni Sea. ʻOku ou kiʻi fakatonutonu pē, pē, fakafofonga ko tau mau ʻo ʻalu puleʻanga ʻomai e meʻa ʻoku ʻikai ke tonu ke ʻomai. ʻE, Sea ko e, mālō mahino pē foki ʻa e tuʻu mai, hangē pē ko ena e meʻa ki ai ʻa e fakafofonga. Ke tuku mai ko e tokoni mai, ngaahi fonua tokoni ki he budget. ʻOku tau vakai mai foki tautolu he taimi lahi ʻaupito e ngaahi faingataʻaʻia kehekehe naʻe tō mai ki he fonua. Ka lahi pē ngaahi fiemaʻu tokoni ki he puleʻanga, ʻi he ngaahi founga kehekehe, kau pē ngaahi project. Pea kau ai mo e ngaahi tokoni ko eni ki he budget. ʻI he taimi tatau, hangē pē ko e fokotuʻutuʻu ko ē ʻoku fakahoko atu ki he fononga ki he kahaʻu. Lahi ʻaupito e ngaahi tokoni mai fakaʻaku mo hono ko e langa hake ngaahi ngāue lalahi, ngaahi infrastructure. Lolotonga ko ē ʻetau fakaakeake ko ē he taʻu eni ʻe ua pe tolu mei he ngaahi faingataʻaʻia fakaenatua. ʻOku kei haʻu pē mo e ngaahi tokoni kehekehe, koeʻuhi ke tokonia ke tau fakaakeake. Mo tokonia ke tau ʻi ha tuʻunga ʻoku tau lava tokonia ke ʻoua ʻe uesia ʻa e fonua pea mo hono kakai he ngaahi founga kehekehe. ʻI he vahaʻa taimi ko eni ʻoku lele ko ē ngaahi project langa lalahi, ʻoku ne hanga fokotuʻutuʻu e ngaahi ngāue lalahi ke mahino ʻoku ʻi ai ha infrastructure, ha ngaahi ngāue lalahi ke ne hanga ʻo tokoniʻi e langa fakaʻekonōmika. Ko e ʻuhinga ʻetau aʻu mai ko ē ki he tuʻunga ko eni. Kei nofo mai pē ngaahi fonua ia ke nau tokonia kitautolu ʻetau fononga ko ē ki he kahaʻu, he ʻoku ʻi ai mo e nō ia ʻatautolu ke tā. ʻOku tau tā ʻa e nō, mei heʻetau paʻanga pē ʻatautolu ʻoku tānaki. Lolotonga ko ē ʻetau fononga he vahaʻa taimi ko ē mo ʻetau langa hake ko ē ʻetau siofaki ke tokoniʻi e ngaahi sekitoa tāutaha ke langa, ke nau fai hono fakalanga hake ʻetau tuʻunga fakaʻekonōmika. ʻOku toe lava pē mo matauhi atu mo e fononga ʻa e puleʻanga he tuʻunga fakapaʻanga. Ke ne lava ʻo tauhi ʻa ʻetau fononga ko ia ʻi he kahaʻu. Sea ko e nō lahi ko eni ki Siaina ʻoku ʻosi he 2030. 2029, 2030. Ko e taimi ko ia ʻoku lahi ʻaupito ʻa e faingamālie ke hoko atu, pea ʻoku fai e sio pē, ke hoko atu e fiemaʻu ki he patiseti tokoni. Ka ʻi heʻeku talanoa, ʻi he taimi ko ē ke tau, ke mahino ke fakahoko lelei he puleʻanga hono ngaahi fatongia, tau feinga ke tokoniʻi e sekitoa tāutaha, ke nau fakaakeake mo nautolu ka nau kamata e langa fakaʻekonōmika. Hono ʻuhinga ʻoku haʻu e ngaahi tokoni pehē. ʻE ko e palani lōloa ki he kahaʻu, ʻe tau lava pē tautolu ʻo hoko atu hangē ko e fakahoko mai he fakafofonga. ʻI he founga ko ʻetau tuʻu ʻo ngāue, ʻo fakahoko e ngaahi ngāue kotoa pē, hono uki, mo hono ui e kakai kotoa pē ʻo Tonga ni ke nau kau mai, ʻoku ou tui lahi ʻaupito. Te tau lava pē tautolu ʻo fononga ha langa fakaʻekonōmika. Te tau maʻu e ngaahi faingamālie ʻiate kitautolu kātoa. Mālō. ʻA ia, ko ʻeku fakalave ko ē, tau sio he taimi ni, Sea, te folau eni he taʻu ʻe tolu kahaʻu. Taʻu kahaʻu, 25, 26, 26, 27. ʻOku tau nō kotoa mai pē, te ʻamaka 15 miliona he taʻu takitaha. Ka ʻikai ngata ai, tau ʻalu ke tau fakafalala ke participate. Mei hoʻo hiki ʻi he hangē ko e fika ko ē pea mo e ngaahi taʻu ʻe ua ko ē ka hoko mai ai. Sai ko e tuʻu ia, so ko e fakatātā eni ʻa e faʻahinga fokotuʻutuʻu tau fai. Sai, ko e meʻa foki naʻa ku lave ki ai Sea. ʻOku mahuʻinga ke fakapapauʻi he puleʻanga, ka ʻoku ou tui ko e pole ia. Ko e hā e fatongia e puleʻanga nofo ai. Ko e hā e fatongia e tangataʻi fonua, fefinaʻi fonua, nofo ai. Ko e hā e fatongia ʻo e ngaahi vaʻa fakapisinisi, ʻosi pea tau fengāueʻaki lelei. Kae ʻoua te tau fai ʻa e meʻa ko eni, ʻa e feinga ke tau toʻo mai tole fatongia eni. Pea ko e fakatātā eni. Ko e meʻa ko eni, ʻa ia ko e fehuʻi, fēfē leva ʻetau polisī paʻanga hū mai, foki ki he meʻa ko ia. Ko e hā ʻetau polisī paʻanga hū mai, he koeʻuhi pea mo ʻetau polisī ko e fakamole. Ko e taha meʻa ʻoku ou fakatātā ko eni, ʻo e anga ko ē ʻetau polisī tānaki paʻanga hū mai. ʻOku feʻalu kehe ia. ʻOku ou fakatātā ki he Potungāue Ako. Ko e Potungāue Ako, ko e fakamole ko ē ʻoku ʻalu ko ē ki he Potungāue Ako fakalūkufua feʻunga mo e 70.6 miliona. Ko e tānaki paʻanga ko eni, ko e paʻanga ko ē ʻoku maʻu he fonua ni. ʻOku feʻunga ko ē tānaki ko ē tau tō mai no pe peseti 82 ko e tukuhau. Pea tānaki ai pea mo e paʻanga ko eni tau nō. Ko e meimei ko e peseti 12. Tatau pē paʻanga ia ko ē ʻoku tau tānaki paʻanga kehe. Ko e meʻa 42.7. Tatau pē mo e budget support. ʻA ia ko e peseti 12. ʻA ia leva ʻe tuʻu pē, sio ko e polisī eni ʻoku ʻomai he taimi ni. Koeʻuhi ko e fakaʻatā ko eni ʻo totongi ako taʻetotongi, mole e foʻi taha. Mole e foʻi taha ko ia fehuʻi, ko hai ʻe totongi? Ko ia naʻe ʻohake fehuʻi. Naʻe ʻohake fehuʻi, ko hai ʻoku ka te ke fakatotonu atu pē. Ko ia. Ko e Potungāue ko ē tau pehē ko e kasitomu. ʻE laulau miliona lahi ʻenau tānaki kae siʻisiʻi ʻenau expenditure. Ko e ʻū service oriented pe ko e ʻū potungāue ko ʻenau meʻa ko e fakahoko fatongia. Hangē Potungāue Ako, Potungāue Moʻui. ʻIkai ke fakatatau ʻenau meʻa ʻenau tānaki mo ʻenau fatongia ʻoku fakahoko. ʻA ia ʻoku ʻasi pē ia ʻi he estimate ko ena. Pau tuʻu he taimi ni, peseti 58 ʻo e peseti ʻa e budget ʻa e Potungāue Ako, ko e wage bill ia, pe ko e totongi ia ko ē ʻo e kau toko 1400 ko ē ʻi he Potungāue Ako. Pea ko e toenga leva, ko e ʻū expenditure ia ko ē kehe ʻa e Potungāue Ako Sea. Ka ko e ʻai pē ke fakamahino pē, ʻoku ʻikai ke pehē ia ʻoku pau ke tānaki he Potungāue Ako, ko e 1 miliona ia kia au ia, ko ʻetau invest ʻa tautolu ia ʻi he fānau ke nau toe ako lelei ange, ʻoua ʻe hoko e totongi ako ko ha ʻuhinga ia ʻe ʻikai ke lava e ako. Mālō Sea. Mālō Sea. Ka ʻoku ou lave ko eni ki he meʻa ʻoku tau fokotuʻu mo e meʻa ko eni ʻoku hoko. ʻA ia ko e ʻuhinga foki, ko e hā hotau tefitoʻi fatongia, pea ko e meʻa ʻoku lave ai, ko e hā e polisī ke fakamole. Pea ko e meʻa hono ua, ko e hā e polisī ke tānaki paʻanga mai. Koeʻuhi ke tau lava fakafalala kiate kitautolu. Ko e ʻalu ko eni ʻoku ou fakatātā ki heni ʻoku pehē ʻoku fehulunaki. Sio e Potungāue Ako. Ko ʻenau paʻanga ko ē naʻe ʻomai tānaki meimei he 2 miliona totongi ako. Naʻe tau kahaʻu. Holo ko e toʻo, ʻilo e 1 miliona ko e toʻo ko eni mei he totongi ako e foomu 3 ki he 5. Ko e meʻa ʻoku kau ai ʻetau tefisiti 15 ko ē. ʻIlo kapau naʻe ʻikai ke totongi, kapau naʻe ʻikai ke fai foʻi meʻa ko ia. 14 pē ʻetau feʻamokaki. Ka ko e fehuʻi ko ē, ko hai ʻoku ne fua meʻa ko eni? Ko hai ʻoku ne fua? Tautolu kātoa. Ko e meʻa ko e taʻetotongi. Ka ko e polisī fehulunaki eni ko ē ʻoku ou ʻuhinga ki ai Sea. ʻIkai ko e tatau pē mo e meʻa ko ē. Hangē ko ē ke tau feinga ke fakaleleiʻi ʻa e kiʻi sēniti ʻa e kau neesi. Ke tau lau ia ko e hā? Ko e fakamole ia, ʻa e lau miliona ko ia. Fakamole, Sea, ko e poini eni fakamole. Fakamole, ko ʻetau invest ʻatautolu he kau neesi ke nau nofo ʻi Tonga ni ʻo ngāue. ʻOku ou meʻa ko e Potungāue, ko e tui ko e Potungāue Ako, ko e tui ko e palopalema ʻa e polisī paʻanga ko ē, ko e tui ko e meʻa tokangaʻi. ʻOku tatau pē mo e lau kilu ko ena Uēsiliana, ʻoku ʻikai ke fakafoki mai. Ka kehe ia, kehe ʻaupito. ʻIkai ko e kau ai, ʻoku hā ko ē, ko e tau tonu ai. Sio ki heni. ʻOku kehe ʻaupito, ka taki. ʻOku ou ʻuhinga ki he polisī. ʻIo, kehe ia. Kehe ʻaupito ia. Ko ʻetau polisī ʻoku lau. Ko e fokotuʻutuʻu ko ē ke ʻoua te tau totongi ako. Foomu 3 ki he 5, 1 miliona ʻoku matolo ai. Ko hai ʻe totongi, tau, ko e meʻa ʻoku tau nō ai. Fua kātoa tautolu. ʻIkai ko e lau ko ē ʻoku tonu ke totongi ako ʻa e fānau ko ia. ʻIo, ko e mau polisī ʻa mautolu ke hala ko e pehē ko e polisī ko e kole atu, fakatoe fakakaukau, ʻoku ʻikai fakapotopoto. Sea, lēkooti atu muʻa kalake, ma fetaʻemahino ʻaki, ʻoku ʻikai ke ne tatau ia mo au. ʻIkai. Ko e kau fonua foki ē. Ko e faʻahinga fokotuʻutuʻu eni. Ko e faʻahinga fakakaukau eni. Fai ko e tokotaha ka tau pāpehia. Ka ko e poini ia Sea. Sio ki he pē mo ia, tokoni ʻe mātuʻa, sai pē ia ka ko e poini. Ko e fakakaukau fakapolisi ia ko ia ke totongi hako ke taha kotoa pē, ko au ia ko e feinga ke totongi taha kotoa. Sio ki, ʻa ia tautolu ko eni. ʻIo, ʻo sai ia. Mokomoko pē maua. Mokomoko pē maua ke talanoa lelei pē ia. Toki lap sai pē. ʻIkai ko e ʻuhinga pē fakafofonga. Ko ʻetau paʻanga ko eni ai, ki hotau kakai pē ko ia. Kakai ko ia ko ē, ko ʻenau fānau eni ʻoku nau maʻu ʻa e lelei ko ia. ʻOku ʻikai ke toe ʻave ki Fisi pe ko Haʻamoa. ʻAi, ko e poini ia Sea. Ko e paʻanga ko ia ʻoku tau enjoy ai. Kau tali atu e ʻuhinga ko ē, ʻoku ʻikai ke fakapotopoto. Ko e ʻuhinga, ko e hā e fatongia puleʻanga, ko e hā e fatongia mātuʻa, ke nau tauhi fānau. ʻIkai ko eni. Ko e taha miliona ko eni, toʻo totongi ako, tau totongi mo tau toʻo. Ka ko e talanoa ko ē ki he taha nima miliona. ʻIo, mālō. Mālō atu, ē. Ka ko u fakamole pē ke ʻatu e poini ko eni. Mo meʻa ki lalo, mo meʻa ki lalo. Naʻa ku loloa mo ki tuʻa. ʻOku mahino kiate au, houʻeiki, meʻa ia ʻoku mou taukapoʻi. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu he puleʻanga ia, ke ako taʻetotongi ʻetau fānau he kahaʻu. Tau monūʻia e ngaahi fāmili ko ia. Pea ʻoku tokanga ki ai ʻa e niʻihi ko eni kau fakafofonga, ko e hā e meʻa te tau lava ʻo tāpuni ʻaki ia. Pea ko e puleʻanga ko eni ko ia ʻo nautolu ʻoku nau fakalele ʻa e fonua, pea ʻoku nau meʻa lelei e founga, he ko e vahe, pau pē ke vahe, ʻikai ke pehē ke taʻetotongi e fānau ka ʻoku vahe e kau faiako ia. Taimi ʻe taʻetotongi ai mo e kau faiako. Ka ʻoku ou pehē, tuku ange ki he puleʻanga ke nau ʻai ʻenau palani ngāue ko ia. Pea mo Sea, ʻi he fakahoko atu pē au koeʻuhi ʻetau tuʻu, ʻetau tatau kotoa, ke ʻave ʻa Tonga ki ha tuʻunga ʻoku tau lava pē ʻo fakafalala ʻiate kitautolu. Ko e poini pē ʻaku ia. He ko e ʻuhinga eni, ko e fehuʻi ko ē, ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomai he fakamatala patiseti, ko e totongi ako ko eni, pehē ko e feingaʻi ke faingataʻa, ko e kau faingataʻaʻia. Ka ʻoku ou ʻeke, ko e hā e statistika te ne ʻomai naʻa savea, te ne tuhuʻi mai ko hai ʻoku faingataʻaʻia. Naʻe fanongo, ko e tana ʻi lalo. Ko e ke rai, kau kaka, ko tali. Fakafofonga, tokoni pē, ʻio, ʻEiki Palēmia. Naʻa ku ʻosi fakahoko atu Sea, ko e approach ko ē, ʻoku tali fakamāmani lahi, hangē ke ʻoua te te hanga alienate pe isolate ha kiʻi kulupu. Hangē ko eni, te u pehē atu au. Ko moutolu ko ē, ʻa e kau masiva ko ē, ʻoku ʻikai ke lava totongi hoʻomou ako, te mau totongi mautolu mo ʻunu ki hē. Ko e fakalumaʻi lahi ia ʻi he kulupu ʻe taha. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai fakalūkufua. Pea naʻa ʻosi fakahoko atu pē ki heni. Te lava kita opt out, ʻo mau ke ʻilo ʻe koe te ke lava totongi hoʻo fānau, pea ke ʻalu koe ʻo totongi. Ka heʻikai ke ke lava ai ʻo isolate pehē, he ko e ʻuhinga ʻe fakalumaʻi leva e kiʻi kulupu ko ia pehē ko e kau kulupu masiva. Hala ʻaupito ia Sea, ko e meʻa tatau pē ai. ʻOku meʻangāue e mechanism ko e set. ʻOku polokalama ko e kau Tonga lele. Tatau pē, hangē pē ko eni ko e fasi, ʻa e faʻahinga ko e mafasi. ʻOku ou fiefia, tokoniʻi kinautolu. ʻIo. Pea ʻo leva ʻikai ke fakahoko atu. ʻAi pea nau ʻalu leva, tangutu nautolu he ʻo kai. Ko e ngaahi ko e kau masiva ia. Kae sio ʻi leva ia, sio ko e kau fānau masiva ia. Ka you're actually putting them on the spot. ʻOku ke sio ki hē. Hanga leva ko e fakalumaʻi leva. ʻOmai pē fakatātā ki Fale Alea ni. Ko hai ʻoku totongi ako heni ʻene fānau he puleʻanga? Fakakaukau ke mafao ke lava ʻiloʻi e faingataʻaʻia e fānau. Ko hai ʻoku totongi ako heni ʻene siasi? Ko e ʻuhinga ko e kakai masiva. Ka, ʻai te mafao atu. Tau ʻalu fakafoʻou ē. Sea, ko e kole pē mo e fakamā, ko e fakaʻosi atu pē fakamolemole. Heʻikai ke u lava atu e puke moutolu, heʻikai ke ha meʻa heni ke u pehē ke tuku pea tuku. Ko e Sea Fale Alea pē tau ne lava lomi, pea meʻa lomi, pea mou. ʻIkai ke mou toe hā, tau mou femeʻaʻaki ki tuʻa. Ka ko ʻeku lave pē ʻeku Sea heni. Tau fakavouti. Ko ʻeku ʻalu pē heni, ko e meʻa mahuʻinga eni. ʻEtau fakaʻosi, ʻetau polisi, ki he kahaʻu. Ke ako ʻikai totongi e kakai. Ka ko e ʻetau hā hono ʻuhinga, ko e fehuʻi, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku totongi taʻetotongi, ko e hā e ʻuhinga? Ko e ʻuhinga ke nau ako taʻetotongi. Ko e hā e ʻuhinga? Ko e hā e ʻuhinga? ʻOku masiva ko e founga ʻoku ʻomai, masiva ko e. Sio, masavea, nau savea ko e masiva. Totongi tautolu ki ai, ko e hala ʻatā. Ko e household fānau ʻe toko 3000 ʻoku ʻatā he seti. Ke pehē ʻoku nau lava. Ko e ʻuhinga ia. Totongi ʻe he puleʻanga ʻe toko 3000 ko ia. ʻE totonu ke ke meʻa mai koe ʻo tala mai ko e kau ako ko eni puleʻanga toko fiha ʻoku nau faingataʻaʻia. Toko fiha ai. Ko e te hapa mai fika ko ia. Toko 3000. Ko e fakavalevale. Ko ia. Ko e evidence base. Ko e meʻa ʻoku tau evidence base. Ka he evidence, ka he evidence. ʻOku lolotonga totongi ʻe toko 3000 ʻi high school pē. Tuʻa koe, he taimi ni mo e Palēmia, mo meʻa loto. Taimi ni. Mo meʻa loto, taimi ni. Mo meʻa loto. ʻO toki hū mai ʻa lai, he laine tolu ʻanai, ē? Sea. ʻAki mālōlō e fakafekiki. Kātaki fakamolemole Sea kae. ʻOi Fihani, ʻai pē ke mo kiʻi mokomoko. ʻIo. Meʻa ki lalo. Meʻa ki lalo. Kātaki fakamolemole. Meʻa ki lalo. Naʻa ke meʻa mai ʻanenai, tau ki lalo, toe ʻoatu faingamālie ʻanai. Ko e kiʻi meʻa ʻoku ou tokanga ai. Ua taki tua ke puke. Sea, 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 ʻuluaki, Sea, ko Ko e hā e meʻa ʻoku ke toe fie meʻa ki ai? Ko ia eni, Sea. Sea ʻuluaki. Ko e taha eni ia ʻo e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻi he taimi ʻoku fai ai ʻa e fakalele ʻo e puleʻanga, ʻa e fehuʻi ko eni. Naʻa ne fehuʻi mai pē he tō folofola. Ko e hā ʻoku fai fakapulipuli ai hoʻomou ngāue? Sea, ko ʻetau talanoa ko ē he ʻaho ni koeʻuhi ko e puli ʻo e ngaahi meʻa ia ʻe niʻihi ʻoku ʻikai fakahā mai. Ko e talanoa ko ē ki he mītia mo e social media ʻoku ʻikai ko ia ia. Ko e fale eni ʻoku fai hono fakahā ai ki he kakai ʻa e meʻa ʻoku fai ki heʻenau tukuhau. Ko ʻetau longoaʻa he ʻaho ni, ko fē ʻa e meʻa Sea, ʻoku kiʻi fakatonutonu. ʻIo, fakatonutonu. Fakatonutonu pē Sea. Pē kalo Tongatapu 211. ʻOku fakatonutonu pē Sea, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakapulipuli. Ko e meʻa ʻoku fai ai e tālanga he ko e meʻa ʻoku hā. Tau hā mai ʻo meʻa ʻoku hangē ko e lau ʻa e ivi ko e ʻū masani. Ko e fakatalapanga ʻa e puleʻanga ko ia ʻoku ʻomai ai e ʻū meʻa kotoa pē. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai. Ko e anga ko ē tuʻu ʻa e lao. Hanga he Fale Alea, fili e tokotaha, ʻoku ui ia ko e ʻAtita Seniale, ʻalu ia fai sio. Sio he meʻa kotoa pē ʻoku fie sio. Pea haʻi mai ʻene fakakaukau ki he fale. Ka ko e fai ʻaki ʻene vakai. Ko e foʻi mafai ʻoku tau ʻave ko ē. ʻIo. Ko e fotu atu ke tau fakapoutia. ʻEiki Tāpanga, ko kole atu Sea fanongo atu ki tuʻa ke fakalalahi ko ē ke fakafou mai fale. ʻIo, ko e kiʻi tuku fekau ki he meʻa. Meʻa, meʻa, feituʻu, meʻa, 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 meʻa. ʻIo, ko e meʻa ni ko e tokanga ai Sea, ko e tokanga ʻi tuʻa ko te ne tali mai ʻa e fehuʻi ko ē. Sea, ni fakahoa. Ko e nai, Sea, ka fakaʻosi pē. Ko e fakahoa tau Sea ka ko hui ke kasi mau. Ka fakaʻosi pē ia Sea, koeʻuhi ko e fehuʻi eni ʻoku mahuʻinga. He ʻikai ke tau fakafalala tautolu ki he ʻAtita Seniale he ʻoku haʻu ia hangē ko ʻene fakalea atu, haʻu ia kuo ʻosi e tau ia. Haʻu ia tala mai meʻa naʻe tonu ke tala mai he kamata. Ko ʻetau tō kehekeheʻanga ia. Ko e ʻaho ni ʻoku mahuʻinga ke ʻoua ʻe tātāpuni fale puleʻanga. Fakaavaava matapā pea haʻu ʻo tala mai ko e meʻa ē ʻe hoko. Ko e ʻū meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi loto ʻetau fakapaʻanga. ʻOku nau ʻilo pē nautolu. Ko e fakatonutonu Sea ke tukuakiʻi ko ē pē fakapulipuli. Sea ko ʻetau tipeiti ko eni ʻo hake meʻa ko eni. Ko e konga eni e fatongia eni kau fakafofonga mo fale ni kātoa. Ke nau ō hake, ʻoku ʻomai kātoa pē ʻi he fakamatala patiseti ko eni statement, ʻomai he estimate. Ko e hā leva e meʻa ʻoku fakapulipuli ai? Ko e ʻuhinga ʻenau ʻilo ko ē e meʻa ko ē, toki ʻilo he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ko e founga e process ʻetau talanoa ko ē he patiseti Sea. Mo e femeʻaʻaki ʻoku ʻalu ʻo aʻu ki ai pea ʻohake ai. Kapau naʻe ʻikai ke tohi mai he estimate mo e patiseti mo e fakamatala patiseti. Ko e meʻa ko ē ko e fakapulipuli Sea, ko e fakatonutonu atu ia. Sea, kiʻi fakahoa atu muʻa. Ko e fakahoa atu ko e femeʻaʻaki, ne meʻa mai ko e Tongatapu 5. Ko fē ngaahi fakamoʻoni ko ē? Fakamoʻoni ē, naʻe ʻosi ʻemau fakataha ʻi hoʻatā. 2018 ē ki he 2022. Ko e ikuna ē ʻo e ngāue fakataha ʻa e Pangikē Tonga, ʻa e Pangikē ko Māmani, kae ʻumaʻā foki ʻa e Potungāue Finance, kae pehē ki he mautolu, Potungāue Ngaahi Ngāue Fakafonua. Ko e ikuna ʻa e taʻu ʻe fā ko ē, matala fakapaʻanga, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau toulekeleka mo e kakai ko ē ʻoku laveangofua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa fakapulipuli, ko e toki lava eni ʻo ʻomai meʻa ko eni, ka ʻoku teʻeki ke ʻi ai hano tuʻunga ke ʻomai ki he Palēmia, kae ʻumaʻā ʻa e houʻeiki minisitā, kae pehē ki he Kapineti, ka ko e ʻoatu ʻoku fai e ngāue ko eni, meʻa ko eni ko ē naʻe hoa mai ki ai ʻa Tongatapu 5. Sea, kapau naʻe ʻi ai haʻatau open door policy naʻe Ko e ʻuhinga ia ʻetau toe fokotuʻu kōmiti fili ai, ke sio ki he meʻa naʻe ʻikai fakahā ia ki he Fale Alea. Kapau naʻa tau tukuange ʻa e fakapulipuli. ʻIkai ke tau toe ʻi ai e fokotuʻu kōmiti Ko e hā e fakapulipuli ko ē ʻoku ke meʻa ki ai? ʻIkai ke tau toe ʻi ai kōmiti ke kumi mai meʻa ʻoku fai ki he Lulutai. Kapau naʻe ʻikai ke ʻeke ʻe Tongatapu 7 e meʻa fekauʻaki mo e Lulutai, te tau ʻilo fēfē? Ko e meʻa ki he ʻuhila, ʻenau meʻa ʻoku fai, ʻoku ʻikai ke tala mai he lipooti, ko e taimi ko ē ʻoku ʻomai ai e lipooti ʻa e public enterprise. Meʻa ko eni, Mr. Pang. Pea ka tau ʻunua he te tau tuʻu maʻu vilo pē he Lulutai mo e meʻa ka tau ʻunuā, foki fakamolemole. Sea, ko e kole atu ē, Sea, ʻoku lahi pē taimi ke fakavouti. Sea, ko e fiemālie ko ē, Sea. ʻAi, fakafofonga, ʻe ke talangataʻa pea te u tuli koe ʻa kakato. ʻOku ke meʻa ki he kupu hono noa, kupu hono noa ʻetau tuʻutuʻuni, meʻa ʻi he minisitā. ʻAi kau lau atu e kupu hono noa. Ke ke meʻa ki ai. ʻOku fua ki he Sea, Sea Fale Alea, ke ne fakatokangaʻi leva e Fale pe ko e kōmiti ʻo e mēmipa ʻoku ne toutou lea ki ha meʻa kehe, kae ʻikai ko e meʻa totonu ia ʻoku fai ai ʻa e lea, pe ko haʻane toutou fefokiʻaki. Ko e foʻi kupu ia ʻoku ou tongi ai. Kuo ʻosi fai e femeʻaʻaki heni, ke fefokiʻaki he meʻa tatau pē. Haʻane fakakikihi pē ʻaʻana ʻiate ia pē. Sea, kau tuku atu kau hiki au ki he poini hono ua. ʻOku ou tui au te tau lava tautolu ia toki lau e toenga ʻi he meʻa kuo ʻoatu. Ko e poini hono ua, ko e fehuʻi ʻaku. ʻOku ʻi ai haʻatau polokalama. ʻOku ʻi ai haʻatau polokalama huʻihuʻi kavenga. Naʻe kaka ʻetau patiseti mei he 400 miliona. 500 miliona. Ko e hā ia ʻetau polokalama hā, fakamolemole? Huʻihuʻi kavenga. ʻE Minisitā, ko e hā ʻetau polokalama ko e huʻihuʻi kavenga? Sea, tapu e feituʻu na Sea. Ko e pē fakafofonga ke ne fakamatalaʻi mai ʻene ʻuhinga. Ko ia. Te tau vavalo tautolu Sea ʻosi mai e māhina ʻe ʻoku ke tau ʻilo e tautolu. Meʻa ni nai ki he fusi moʻomo. Ko e fusi pē no homo, fusi pē homo. Kae hā e Naʻa ke meʻa mai ʻo te lea fakapālangi haka. ʻIkai te fale fakapālangi tau ʻo ʻalu ai e Sea, kole ange mo ke fakafofonga ke mai meʻa ke lava tali. Naʻe fai e tō folofola ke ʻoua ʻe fālute fatongia he ʻe aʻu e patiseti ki he lēvolo ko ē. Ko e huʻihuʻi fatongia ko e public sector reform. Ko e meʻa ko eni ʻoku fakamatala mai he sitimeti ko e public sector improvement pē ia. Ko e faitoʻo lavea pē ia e fanga kiʻi mataʻipala mo e meʻa ʻoku mahifi. Ka ʻoku ʻikai ke ʻalu ia ki he kakano ʻo e meʻa ke huʻihuʻi atu ʻa e meʻa ʻoku faingataʻaʻia ai ʻa e. Pea ʻoku ou fakatātā ki ai Sea. Fakatonutonu pē Sea. Fakatonutonu, pea ki lalo, 211. ʻIo, ʻoku fakatonutonu Sea, ʻoku ʻikai ko e pehē ko e haʻi lavea eni. Ka ʻoku hangē mo fakamatala atu ʻanenai. Tau fou mai tautolu he tuʻunga ʻoku uesia kotoa e palopalema. Ko ʻetau feinga ko ē ke nau ʻalu hake kātoa ki he tuʻunga ʻoku ʻi he lēvolo ʻa e kotoa pē ka tau langa e fonua. ʻE Sea, sai pē ko ha lau ngāue mo e meʻa ka ʻoku fengāueʻaki e puleʻanga mo e kakai tokolahi moʻoni he fonua ni ko e feingaʻi hake ʻenau tokoniʻi ʻenautolu ke tau ka foʻi tuʻunga. Tau hoko atu ʻetau langa fai ono. ʻOku ou fokotuʻu atu ke tau hoko atu ki he vouti, ka tau toki talanoa pē ngaahi ʻīsiu ko eni ʻoku ʻomai. Sea, kau fakaʻosi pē ko e toe miniti ʻe ua pē. Ko e ʻuhinga ia. ʻOku ou fiefia he sio hifo he palani ʻa e potungāue ko eni public enterprise. ʻE privatize e konga ʻo e public enterprise. ʻE ʻi ai ʻa e ʻū public enterprise ʻe ʻalu ʻo kautaha. Ka tau tokanga ki ai, tukuange ia ki he kakai ke nau maʻu sea mei ai. Ka tukuange hano fetuku atu e tukuhau e kakai ko e ʻai fakatau sea he ko e meʻa ʻoku tau fai ʻe tautolu ko hono subsidize e inefficiency he sector ko ē. Tuku ke ʻave ke pule kakai ki he meʻa ʻoku nau fai. Ko hono ua Sea naʻa ku kiʻi lele hifo he ʻū vouti, pea u pehē ʻoku ʻi ai ngaahi fatongia ia ʻe lava ia toʻo ki tafaʻaki pe teke atu ki tuʻa. ʻI he ngaahi polisī pē ʻoku mahino. Ko e redundancy, pea mo hono tukuange atu e ngaahi fatongia ki tuʻa. Fakatātā ki ai Sea. ʻOku ke ʻilo e ako, ʻoku ke meʻa e ako Sea. Ko e ngaahi lautohi mo e ngaahi kolisi, ʻoku lava ia tukuange ke fakalele ia he ngaahi vāhenga. Kapau te u talanoa ki he MOI. Ko e tafaʻaki ko eni ki he civil aviation, mo e maritime, mo e roads, ʻosi taimi ke tukuange ia ki tuʻa mei he public service. Sea, fakamolemole pē. ʻOku ou kole atu ki he houʻeiki ke tau ō ʻo fakavouti. Ke ʻosi ʻa e ʻaho ko eni, kuo lava atu e Sea, ʻoku ko e kātaki lahi ʻoku mau fai. Ko hono ʻuhinga pē ko e fakaʻapaʻapa. Ka ʻoku ou fakahoko atu. Ko e taimi ko ē te tau aʻu ai ki he fakavouti ko ē, ʻe ʻi ai e niʻihi ʻe fakaʻamu naʻe lahi mai taimi ke malanga ai. ʻOku ou tōmui. Ko e ngaahi ʻū meʻa kotoa ʻoku fai ʻa e malanga Sea ʻe ʻasi atu pē meʻa ki he ako, ko e vouti he potungāue ako. Ka tau ʻunu Sea he te tau vilo ʻoku hangē ha saliote ʻoku pikisia ha pelepela. Toe pē ʻaho ʻe fā. ʻOku ou kole atu houʻeiki, mou fakamolemole ka tau ʻunu he ko e meʻa tatau. Ko ʻetau kamata pē ʻi he vouti ʻa Palasi, Fale Alea, ʻoku ʻi ai hono palani corporate plan, mo e kātoa ʻū meʻa kau ki ai, ʻalu kātoa ia ai Sea. Ko e malanga fakalūkufua ko eni ʻoku ou kole ke tau vilo, vilo, vilo ai pē Sea pea tuku e ngāue Fale. ʻOku ou kole ke tau ʻunu fakavou ki ai fakamolemole. Sea, ʻoku ʻikai ke tui au ʻe fai ha vilo holo ia ha meʻa. Ko ʻetau feinga tautolu ni ke tau fakakoloa e talanoa. ʻIkai ke tau fakavouti, ko e fakavouti mataʻifika pē ia. Ka ko e talanoa ko eni ʻoku tau fai ʻa eni ko e fakakoloa ia e talanoa. ʻIkai ko e mataʻifika pē. Ke meʻa ʻe houʻeiki ko e fanga fuʻu palani ko ena corporate plan ʻa e Potungāue, ʻoku ʻalu fakataha mo e vouti. ʻOku ʻikai ko e mataʻifika pē. Ke lau ia pē ʻoku ou ʻalu ki he fotu ko eni. Kai. Tau fakavouti ʻa e fakafofonga. Sea. Ē? Ko e kole atu ʻe Sea. Ko e tau lava pē fakamatala ko ē, ka tau pāloti fakavouti pē. Naʻa ku ʻosi tuku atu, ko e meʻa ko meʻa klalo ʻi lope. Ko e meʻa klalo ka tuku atu ke u lea. Mo e meʻa klalo. ʻOku siʻisiʻi ia. Ko e, te u tau mo. Meʻa ki lalo, kau fakaʻosi. Ko e meʻa ko e feituʻu na tuʻu ʻo tolu ʻaki, fai fakalūkufua. Loloa, ʻo houa e ta, houa ta. ʻO i Nōpele, naʻe meʻa pē Palemia mai feʻunga. Tuku atu ʻa e taimi. Ka ʻoku ou sio, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ka hanga ʻo toe fakalūkufua, fai ka tau ʻunu ʻaki fakavouti, he te mou toe femeʻaʻaki pē meʻa tatau pē. ʻE fakavouti. Tau fakavouti muʻa houʻeiki. Ko ʻeku lava pē ʻaku ʻe fokotuʻu pea kapau he ʻikai ke tali. Ko e fakavouti ʻosi mahino kiate au. Mahino kiate au, ka ko e ʻuhinga ko ē, ʻoku ʻoatu ko ē heni. He ko e talausese, ko e ʻufika ko ē. ʻUfika ko ē. Pea, pea, Ko e ʻuhinga ko ē, ʻe fakafai atu. He ko e taumuʻa ko ē ʻo eni. ʻOku ʻikai ke fakapaʻanga ia ʻi loto heni. He ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke fokotuʻu atu, ke hanga he puleʻanga ʻo vaheʻi ha feituʻu, ke nau hanga fakatau e ngoue ʻa e kakai. Ko e fokotuʻu, ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke ʻoatu. He ke aʻu e meʻa ia, ʻa e femeʻaʻaki ia ki ai. He kapau ʻe fakatau he puleʻanga ʻa e ngoue ʻa e kakai, ko e toki longomoʻui ia ʻa e tafaʻaki ko ia. Ko e tuʻu he taimi ni, toe manukeia lahi ko e lava fakatau. Sea, toe ʻufio lahi ko e lava fakatau. Kole tokoni pē Sea. Te fanongo atu matou pe ko e hā haʻo tuʻutuʻuni Sea. Ko e privilege ko ē he fale ni Sea, ʻoku maʻu pē he niʻihi tokosiʻi. Minisitā, fai pē ke ka tau ʻunu, ka ʻosi ka tau fakavouti. ʻI ai haʻamou palani ke fakatau e meʻakai ʻa e kakai, ʻo hangē ko hono fakatau e ika. ʻOku lolotonga fakahoko pē ngāue ko ē Sea, ka ʻoku, hangē ko e meʻa naʻa ku fakahohaʻa ki ai ʻanenai ki he ngāue fakamāketi. Lolotonga fai pē puleʻanga, ka ko e tuʻu ko ē he taimi ni. Kau exporter ko ē, mau tala, ʻoku ʻikai ke nau fie fakatau he taimi ni, fie ʻave he tokolahi e kakai ʻenau fua e fonua ko e ʻuhinga ko e value ko ē ʻoku ʻi ai mo e price ʻoku fiemaʻu mai ko ē he kau exporter. Ko hono ua naʻe malava ʻe he puleʻanga ʻi he kimuʻa, ʻi he 2021 naʻa nau fakahoko e project ko ē hono fakatau atu ko ē ʻa e koloa ko ē ʻa e kakai, ʻa e fua e fonua. ʻAve fua e fonua ko ia ki Nuʻusila, ʻikai ke lava ia fakatau atu. Ka kuo totongi he puleʻanga toe vilo mai pē ki he kau totongi tukuhau ʻEiki Sea. Kuo fakapotopoto e ngāue ko eni ʻoku fakahoko pea ʻoku lolotonga fai e ngāue ki ai. Pea ʻe toe fakamatalaʻi ʻo mahino ange Sea he taimi ʻe aʻu mai ki he vouti ʻa e Potungāue Fefakatauʻaki. Mālō Sea. Mālō. ʻIo, ko e ʻuhinga pē hono ʻoatu, he ko eni aʻu ko ē ke fakavouti. Kuo ʻosi tala mai he meʻa ke tala atu tautolu ʻo liliu ha meʻa. Ka ko e meʻa ko ē ʻuhinga ʻoatu, naʻa lava he puleʻanga ke fai e meʻa ko eni he ʻoku malava ke fai. Ko e konga ko ē ke pehē ko ē ke longomoʻui e ngoue Sea. Ke ʻave ʻo fakatau ʻi fē, ko e ʻikai ha māketi. Ko e meʻa. ʻE ʻuhinga ia ko ē, ʻoku ʻoatu e fakakaukau, fakatau mai, he ko e meʻa naʻe fai he puleʻanga kimuʻa. Pea veteki, koeʻuhi ke ʻalu ki he private sector. ʻOku ʻi fē private sector he ʻoku lolotonga lele pē hono uta ʻa e ngoue ʻa e kakai. ʻI ai ngaahi society ngoue, mau lolotonga uta ʻenau ngoue ki tuʻapuleʻanga. ʻOku ʻi heni ʻoku kau ai ʻa e vāhenga Vaʻu, Haʻapai 13, ngaahi kulupu ʻi Vavaʻu, fakamāketi he puleʻanga. Lolotonga lele pē, ka heʻikai ke mau pule ki he ngaahi fiemaʻu ko ē ʻa e māketi. He ʻoku ʻi ai e lao he biosecurity, ko e lao ʻa e quarantine. Te nau pule pē kinautolu ʻe Sea ke tau pule ʻe ngaahi tuʻutuʻuni ko ē ʻa Nuʻusila. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku meʻa ki ai e nōpele, lolotonga fakahoko pē he taimi ni. Sea, ʻoku ʻuhinga ko ʻeku fokotuʻu atu. Ko e ʻū fonua faama lalahi ko ē ʻo māmani, ʻoku nau hanga ʻo ngāueʻaki e meʻa ko e fakatau ko eni meʻa fakatolonga. Pea toki tuku atu leva ʻi hono taimi. Ko e taimi ni, ko e kiʻi ha meʻa ia ʻe fokotuʻu mai, ko e fokotuʻu mai pē ko eni ke tokoniʻi e private sector. Pea ngoue e kakai ʻo fēfē? Ko e hangē ko e fakahoko mai ko ē ʻoku nau hanga ʻo fakamāketi. Ko e fale ni Sea, ʻoku ʻikai ke fai ha loi he fale ni. Sea, ʻoku ʻikai ke lava he puleʻanga ʻo fakamāketi e ngoue ko ē kakai. Sea, ʻoku ou fakatonutonu atu ʻoku ʻikai ke fai ha loi he fale ni. Ka ko eni ko e faingamālie eni ke tau ʻunu ai leva ki he vouti Sea. Pea ko e hangē pē ko e meʻa naʻa ku kole atu nai Sea, ko e privilege e fale ni maʻu pē toko nima. Faʻifaʻiteliha. Kae fēfē kimautolu? Neongo mau ʻi he tēpile ʻa e puleʻanga, kau fakafofonga kimautolu e kakai. Foʻi toko fiha pē ʻoku faʻifaʻiteliha he taimi kotoa. ʻOku kātaki ngataʻa ia Sea. Sea, tapu e feituʻu na Sea. Sea, tapu e feituʻu na Sea. Sea, ko e motuʻa ni ʻoku ou confuse. Ko e tahataha, ʻo fakafofonga tahataha Sea mei talamai ke fakamālohi e private sector. Ko e meʻa hake e fakafofonga ʻo ʻEua, ʻo talamai ke private, ke ʻalu, ke tuku mai meʻa ki he puleʻanga Sea. Ko e meʻa kehekehe ua ʻoku hoko Sea ʻi he fale. Ke tau ō private sector, ko e talamai ke ʻalu e puleʻanga. Fakatonutonu pē Minisitā ke pē fakakaukau. ʻOku fakatonutonu. Fakakaukau e tama ko ē, ke pē fakakaukau tama ko ē, he ʻikai ke lava ko ē. Sea. ʻO pukepuke hona ʻautō fakatonutonu. Ko e fakatonutonu ʻoku pehē Sea, ko e ʻuhinga ko ē ʻoku fakalave ki he moʻui pea ke taʻofi foki au. ʻOku ʻi ai ʻa e vaʻa ʻe tolu ʻosi taimi ke toʻo ia mei he Ministry ʻo Tuʻu Mavahe. Ministry ʻo e Civil Aviation, konga ko ē Civil Aviation, tonu ke ʻalu ʻo fai mo Civil Aviation Authority. Vahe mei he airspace levy. Ko e vaʻa malini, fai mo ʻalu ia ki tuʻa, vahe ia mei he grant mei he. Fakatonutonu pē, ko ia. Fakatonutonu pē mo e fokotuʻu atu ke tau fakavouti ʻa Sea. Kae kimuʻa fai tuʻutuʻuni, ko e fakamolemole atu ʻo fai naʻa tōnounou e fakafotunga. Mole ke mamaʻo. Mamahi. ʻAlo. Ko e puke pē faingamālie, tapu e feituʻu na. Ka pehē ki he ko e ki ka toko kolo fakamolemole, kapau naʻe fakamatatuʻa e fakafatongia, ka ko e kolo fakamolemole ki he Palēmia, ko ʻetau talanoa pē foki eni ki he anga ʻetau tuʻu, ka ko e kolo fakamolemole atu. Mālō Sea. Naʻa mou ʻosi uma? Enjoy your time, mama. Ko e ke pehē, ko e taha pē ʻa e feituʻu na he fale. ʻIkai, ka ko e fenke ʻoku fakamahino, ʻikai ko e toe fakafoki mai meʻa ki he public, ki he potungāue, ko e toʻo ki tuʻa, kae maʻamaʻa e kaveinga, he ko e tafaʻaki ki he Civil Aviation, ʻoku ʻi ai e paʻanga ia ko e airspace levy, ʻoku lau kilu, mahalo ʻoku ʻi he 6 kilu he taʻu. ʻOmai ke puleʻanga ke mai ke fakalele ʻa e vaʻa ko ē. E fakafofonga. Pehē ke tuku hake pē ki he puleʻanga ke nau fokotuʻutuʻu, nau fakalele. Toe tali mai ki he vouti ʻa e potungāue, ʻi toki ʻale. Ko e palopalema ko e mai ʻū palani ko eni pau lau kātoa. Ko e meʻa ko eni ʻoku ou fakamatala atu ko e haʻu he ngaahi meʻa ko ē. Meʻa lelei ke hanga meʻa ʻi ai meʻa ko ē. ʻAi mo Sea ke maha mau ki ava. Ke mau lea atu. Ke meʻa ki he, ʻikai pē ke te ha faingamālie puleʻanga. ʻO pea naʻe Sea te ki foʻi ava ni nai. Sea, tapu mo e feituʻu na Sea. Tapu mo e houʻeiki kōmiti kakato Sea. Fokotuʻu atu e kupu 62 ʻetau tuʻutuʻuni. Fai ʻatā kiate au ke u fokotuʻu atu. Ke fai mo tau hiki ʻa e meʻa ko eni Sea. Ka ʻikai pea tau fai mo hiki nima ia e meʻa mo e lōloa. Mālō Sea. Mole, ʻikai tau toe hiki nima ai, tau ʻalu ke vouti ē. Houʻeiki, ʻi he pepa vouti. Ka naʻe mo ke u hiki lava atu e mau. Ko e fakavouti. Ko ʻene lava pē meʻa ko ē, ko ʻene paasi ʻa e vouti. ʻE Nōpele, te u tuku pē ke u tulou pē ki he feituʻu na. ʻE kei lava pē. Te ke lava pē ko mai ke pea ko tai ko ē, te ke meʻa mai. Mister, ko e ʻū vouti ko ē, neongo ʻene fakafika. Ko ʻene hā pē ʻoku ʻikai ke mo hanga ʻo uta meʻakai pea ke malanga ai. Ngofua pē, te u fakangofua atu. ʻIkai. Ko e ʻuhinga ē ko ʻoku tau talanoa ai ʻi he budget statement ni. He ko ia ʻoku ne hanga fakamatalaʻi ʻa ʻa e fika. Ko e ʻuhinga ia ko ē kapau ko ha tōnounou mei he kakai e fonua, te mau ʻoatu. Ko e fika, ko e meʻa ia ʻa e. Ko e pāloti, ʻosi mahino ki he feituʻu na. Ka ko e ʻuhinga pē hangē ko eni naʻa fakahoko atu ko ē ʻanenai ni. Ko e meʻa eni ʻoku mahino ko ē kiate au, ʻoku kei tōnounou ai ʻa e foʻi talamuʻaki ko eni ko ē ki he toutai pea mo e ngoue. Mo e takimamata. ʻE ʻikai fakapaʻanga. Ke ʻosi meʻa mai pea ko ena meʻa mai he meʻa ʻoku ʻuta pē meʻakai. Sea ke kiʻi tokoni. Toutai ʻoku ʻikai ke ʻuta. Ka kau malanga ko e sikolasipi Sea ko e vouti fika ʻuluaki ia. Ko e vouti ko eni Sea, kuo ʻosi taʻu lolotonga. Sea. Naʻe 4.9. ʻIo, ʻo leva pē Mister ʻi Palēmia. ʻIo, mālō. Ko e ʻuhinga ē ʻoku kei fai ʻa e fakahohaʻa, he ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku kei tōnounou ʻi he ʻū fika ko ē, pea mo e fakamatala ko ē ʻoku ʻomai. Pea meʻa hake ki he puleʻanga ko fē ʻoku tōnounou ka tau ʻunu. ʻE Sea, kapau ʻe meʻa pea tuku ʻa koe kau fakamalanga ʻoku fale. ʻIo. Ko e tuʻutuʻuni ko ē ʻa e fale, ko e fakamatala ʻoku fai, malanga ʻoku fai ki he feituʻu na. Ka ko e ʻuhinga ē ko ē, ʻoku ʻuhinga ē ko ē ʻoku, he ko koe ʻoku ke meʻa koe mo e siate koe mo e pule e fale. Ko e maʻu meʻa ko ē ʻoku ʻoatu, ko e fiemaʻu ʻa e kakai. Pea mei he feituʻu na, ke tēpile koe. Ko koe ʻoku ke pule. Ko e hā leva e fika ʻoku ke fiemaʻu ke. ʻA eni ko ē naʻa fakahoko atu ʻanenai ni. ʻOku ou fokotuʻu atu, ke fokotuʻu he puleʻanga ha feituʻu, ke fakatau ai e ngoue e kakai e fonua. Ko e meʻa ia ʻoku fokotuʻu atu. Ko e meʻa ko ē ʻoku tonu ke taʻofi, ʻa e kiʻi ngulungulu ko ē mei lalo ko ē. ʻOku ʻikai ko e fua ia he fale ni. Ko e fakamolemole pē, ko e meʻa ʻoku ou pehē atu ko e talamahu māketi, ko e loto fakatau e fua. Kapau ko e ʻuhinga ki muli ko e meʻa kehe ia ko ē. Mālō. Hangē meʻa. Ke u, kau lea. Fakamoʻoni, fakamoʻoni meʻa au. Ko eni ʻoku lea ko ē. Meʻa mai. Ko e ʻuhinga pē, ʻa eni ko e kiʻi toe siʻi pē meʻa ʻoku ou fiemaʻu. Ki he ʻū fika ko ē. Ko e ʻū fika ko ē ko e pāloti pē. Kapau te mau lava ke mau atu atu. ʻOku ou ʻosi tuku atu ē pau ke mou tauʻatāina ke mou fai ha ʻū meʻa femeʻaʻaki he ʻū fika ko ē, meʻa pē ke mou lava. ʻE houʻeiki puleʻanga, ko e hā meʻa ʻe te mou lava ʻo tokoni he nōpele. Ka ha feituʻu ke ʻave ki ai meʻakai. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e māketi mou ʻai. Ke ō e kakai ʻo fakatau ʻenau meʻakai. Pala he toa puleʻanga. Sea, ʻe feituʻu na pē ke ō e fale. ʻOku ʻi ai pē naʻe fakatau ʻoku ʻi ai ʻa e māketi, ʻoku ʻi ai ʻa e kau export mei muli ʻa e fengāueʻaki pea mo e potu. Malu efiafi pea ongona, vai fakanonga taʻane ka ko ʻoleʻona, ka ko ʻeku kole foʻi kuku valu, ka ʻi ai leva haʻo salusalu, pea ke siʻi mai kau foki au. He ko e tuʻunga pē ko e tali e fekau. Malu efiafi pea ongona, vai fakanonga taʻane ka ko ʻoleʻona, ka ko ʻeku kole foʻi kuku valu, ka ʻi ai leva haʻo salusalu, pea ke siʻi mai kau foki au. He ko e tuʻunga pē ko e tali e fekau. Kosi e te hanu nai tuʻunga ʻe hā, tuʻunga ʻe fono situʻofa. Kosi e te hanu nai tuʻunga ʻe hā, tuʻunga ʻe fono situʻofa. ʻAne la me kina si e kuo fani pea ne uve. He ne ʻosi la e si ʻosi nana ko e kupele. ʻO tuku loto ʻi tapu ke ʻo hiva tapu ke ʻave. Kasi ʻatama ʻo loto ki he ʻaho ʻe mate. ʻAne la me kina si e kuo fani pea ne uve. He ne ʻosi la e si ʻosi nana ko e kupele. ʻO tuku loto ʻi tapu ke ʻo hiva tapu ke ʻave. Kasi ʻatama ʻo loto ki he ʻaho ʻe mate. Kosi e te hanu nai tuʻunga ʻe hā, tuʻunga ʻe fono situʻofa. Kosi e te hanu nai tuʻunga ʻe hā, Komiti Kaka Hangē ʻo ʻEva, ki he matangaongo ne talanoa. Utu Kalonga Lupea mo e fanga leʻo lava, Toli mo Fili ai hao mamana. Kakahi foʻo hala palavi, liu loto ʻo Kamalu efiafi. Pea ne hangē ha ua ne felafoaki fetuiaki ʻa hono lanu masani. Pe ko hai ʻe lava ke viki ʻa Taulanga, Puatarefusi, Folaua, Solokovi ʻe Kuloi. ʻE ʻikai ha toe fie foki ʻo kamaʻili fakahahake, falala ʻi matangi mālie. ʻO ne ueʻi e fā he ngalua fafine, mau sai kakala fakataue. He ʻuoi ʻo ka mahina ʻoʻo, ʻo malama he hala tohi loto. Mo e ʻana ʻo kuna, uli kaku ʻo ʻilo, ʻutaʻanga e fine kau ki he lolo. Pe ko hai ʻe lava ke viki ʻa Taulanga, Puatarefusi, Folaua, Solokovi ʻe Kuloi. ʻE ʻikai ha toe fie foki. Pe ko hai ʻe lava ke viki ʻa Taulanga, Puatarefusi, Folaua, Solokovi ʻe Kuloi. ʻE ʻikai. 9 miliona. Ke ke tokoni ʻaupito ia he lau fika naʻa ʻosi fakahoko atu pē ʻe ngofua pē ia, kau ngaahi meʻa ʻoku ke fie malanga ki he airport, ʻe fakangofua pē motuʻa ni. He ʻoku ke hoko atu ke fiemālie ka tau ʻunu atu aka. ʻUluaki ē, ʻŌfisi Palasi. Meʻa mai. Mālō Sea, kau eni ko e ngāue ʻoku tuku au, ʻoku tokangaʻi ʻe motuʻa ni Sea. Tapu e Feituʻuna, tapu e houʻeiki mēmipa e Kōmiti Kakato. Hangē pē ʻoku meʻa ki ai e houʻeiki mēmipa. Ko e taʻu lolotonga ʻoku 4.9 miliona. Pea ʻoku kiʻi kehekehe siʻi pē ʻoku kiʻi 4.9 miliona pē ʻa e patiseti ko ē ki he taʻu ni. Ko e kiʻi holo pē ia Sea ko e ʻuhinga ko e lahi ngaahi fakamole ʻi he taʻu ni, ke ʻuhinga ki he ʻaloʻi e tama tui, ʻe ʻosi ia ʻi Sune, kae leva ke holoki leva allocation ko ē, pe ko e paʻanga ko ia ki he taʻu ko eni ka hoko mai Sea. ʻOku fokotuʻu atu ai pē. ʻEua Tataha, meʻa mai. Mālō Sea, ko e kiʻi fehuʻi pē ʻi he peesi 18 mo e 19. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fekauʻaki pea mo e ngaahi palasi fakatuʻi. Ko e fehuʻi Sea ko e ʻoku anga pehē ni. Ko e foki ko e ngaahi palasi ke fakamaʻalaʻala mai ange pe ko e ʻa hono tuʻunga. Koeʻuhi ko e meʻa ko eni Sea ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ngāueʻaki ko e mātama. ʻA ia ʻoku meimei ʻalu ki he tafaʻaki ko e takimamata. ʻA ia ko e hā e ngaahi vaka meili ʻoku nau ō ʻo ʻaʻahi ki ai. Pea mo e taha ʻoku fai ʻaki e tuʻuaki ʻi he ngaahi feituʻu kotoa pē. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi takimamata ka ʻoku toe fai ʻaki e tuʻuaki foki ʻi he tāvala mo e tāfalani mo e meʻa pē. Ko e meʻa ʻoku hā mai ʻi he peesi 18, ko e meʻa ʻoku fekauʻaki mo hono ʻinisiua. Ka ko e fehuʻi ʻaʻaku ia ki hono tauhi. He koeʻuhi ʻoku hangē ʻoku matamata mai kiate au ko e ngaahi nāunau ko eni nai ko ha ngaahi meʻa fakafonua eni ʻa e fonua. Pea kapau ko ia, ko e hā leva e fatongia ia ʻo e puleʻanga ke ne tauhi, ke matauhi, ke ʻi he tuʻunga lelei maʻu pē. He ko e hangē ko e ngaahi meʻa ia heni ʻoku ʻai ia ke fetongi ʻaki heʻeku maumau. Ko e anga ē ke pe ko e patiseti ko eni ko e ʻai pē ia ki he taimi ni, pe ʻoku hoko eni ko ha meʻa ke matauhi ʻa e ngaahi nāunau ko eni ki he kahaʻu koeʻuhi ko ʻene mahuʻinga fakafonua. ʻE pē Sea pe ko e vote fare, peesi fiha ko eni estimate. ʻOku ke aʻu ʻi he peesi 70. ʻE fai ia ki ai ki ʻolunga. Kātaki pē ke, ka ko e anga maheni pē foki ia, ʻa e koloa pau ki ai maintenance Sea. Ko e ʻuhinga pē au ʻoku ʻikai ke u maʻu pe ko e foʻi fika fē ʻoku ʻuhinga ki ai ke ala fakaofiofi ki ai. Mālō Sea. ʻOku ne meʻa pē ʻi he statement ni, ʻoku ʻi ai e felāveʻi pea mo e ʻinisiua ʻa e koloa. Ko ia? ʻOku ou fetakai atu he palani ngāue. Palani ngāue. ʻE koeʻuhi, ʻoku ʻikai ke ʻasi fakamatala ko ia ʻi he vouti ko e ngaahi fika foki ia. ʻA ia ko e meʻa foki ko ē naʻe ʻuhinga ʻanenai, ke meʻa hake ha minisitā ʻo fakamatala mai ʻa ʻene meʻa ko ē, he ko ē ʻoku fakatau ʻaki e paʻanga ko ē ʻoku ʻasi he. Ka ko ia ia ʻoku lele atu au ia. Maintenance, ʻoku ʻi ai pē pea mo e sēniti ʻoku insure ʻaki ʻa e palasi Sea. ʻEnau ngaahi koloa. Kapau ko e ngaahi ia ko e meʻa ko e paʻanga 17 ia. Ko e ʻuhinga pē ke fakafuofua naʻa ko e ʻuhinga meʻa tokanga ki ai, ke nau tokangaʻi ngaahi assets ia ʻa e palasi. Ko ia he tokangaʻi foki he puleʻanga e ʻū asset. He ko e meʻa tatau hoko ko ē ki he malaʻe kula. ʻA ia ʻoku tau toki ngāue atu eni ke fakalelei. Ka ko e ʻuhinga pe ko e, ʻoku treat eni ko e hā, ko e ngaahi meʻa fakafonua eni ko e tau cultural heritage. Kapau ko ia, ʻa ia ko e ʻuhinga cultural heritage ko e tau fatunga motuʻa. Kau e nāunau ko eni, malaʻe kula. ʻE Sea, ka mo e Feituʻuna mo e mēmipa Fale. ʻOku tokoni pē ke fakafofonga. Ko e palasi ʻoku kehe. Pea hangē ko e fehuʻi ko e fekauʻaki mo hono tauhi, ʻoku kau pē ia he patiseti ko ē ʻa e ʻōfisi palasi. Pea ko e ngaahi meʻangāue ʻoku tauhi ʻe ko e palasi mo malaʻe kula. Ko e tuʻunga māʻolunga ʻoku ʻi ai fakatatau ki he ngaahi meʻangāue ʻoku ngāueʻaki ʻe he Potungāue Takimamata ki hono tauhi e toenga ko ē fonua. ʻOku ʻi ai e polokalama beautification ia ʻa e Potungāue Takimamata, ʻoku toe tokoni pē mo ia ke tauhi e ngaahi tafatafaʻaki. ʻOku ofi atu ki he palasi. Ko e poini ʻoku ʻohake fakafofonga fekauʻaki mo e mahuʻinga ko eni ʻa e palasi fakatuʻi, ko ha foʻi poini ke fai ʻaki hono tuʻuaki ʻa Tonga ki he takimamata. ʻOku ʻikai ke toe veiveiua ia. ʻOku hoko ʻetau hoko ko e fonua fakatuʻi, kau ai mo e palasi fakatuʻi. Ko e foʻi makatuʻunga lelei ko hono tuʻuaki atu ʻa Tonga ki tuʻapuleʻanga, ka ʻoku lolotonga fai e ngāue ʻa e Potungāue Takimamata, ke fengāueʻaki mo e ʻōfisi palasi, ke toe faʻu ʻa e fakakaukau ko eni ka kuo pau pē ke ʻuluaki fakapā ki he ʻōfisi palasi, he ʻoku mafai kotoa pē ki ai, ka ko hono moʻoni ʻoku ʻi ai e fengāueʻaki pea mo e Potungāue Takimamata ki hono tuʻuaki atu ʻo Tonga ni. Mālō. Mālō Sea, ko ʻeku ʻuhinga ko ē he ko e foki ʻa hono lelei fakaʻekonōmika ʻoku ʻi ai ʻoku suingi mai ia ki he ʻekonōmika. ʻA ia ʻoku suingi mai ia ʻi he meʻa fakatakimamata ko eni ʻoku ou ʻuhinga ki ai. ʻOku haʻu ia ki he tafaʻaki takimamata ka ʻoku ou tokanga pē au ia ki hono upkeep. Pe ko e hā e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai, pe ʻoku pehē pe ʻoku ʻalu ke ʻai ke ʻasi ha tuʻutuʻuni pe ko ha lao, ko e responsibility ʻa e puleʻanga ke ʻomai maʻu pē ha paʻanga he taʻu kotoa ki hono upkeep. Sea, ko e peesi hoko ko e 31, ko e palani pē, ko e ʻOku talanoa heni ki he meʻa mahuʻinga ko eni ʻi he tafaʻaki ʻōfisi palasi ko e tala fakafonua. ʻOku fakahā mai ʻe he palani ngāue ko eni ʻoku fai tokanga ki ai, ko e fehuʻi ko e hā leva, ʻa e, ko e talanoa ki he mahuʻinga ʻo e ʻulungaanga fakafonua ki he anga ki he melino ʻetau nofo mo pukepuke ʻulungaanga lelei. ʻOku mahino kiate au ko e ʻulungaanga lelei koeʻuhi ko ʻetau kavei koula ko ē fā. Ka ko e fehuʻi ko e hā ʻa e fekauʻaki ʻa eni mo e pehē ko ē ʻoku ʻalu ki he tafaʻaki ko ē ʻo e ako ke kau eni ʻi heʻetau silapa ako koeʻuhi ko ʻene kaunga hangatonu, koeʻuhi ko e ʻiloʻi naʻe archive. Ka ʻoku ʻikai ke u sio au he estimate ʻoku ʻi ai ha vouti ia ki he archive ko ē ʻoku tauhi e ngaahi lēkooti. Pea ʻoku ou maʻu naʻe toko taha naʻa ne tauhi e ngaahi lēkooti ko ē, ko ʻene mahuʻinga. ʻOku fai ki ai e fekumi fakaako mo kau he silapa ako e ngaahi fakamatala. ʻOku tauhi ai, pea ʻoku fiemaʻu ia ke tolonga, koeʻuhi ko ʻetau fatunga motuʻa, pe ʻoku kei ʻi ai, he ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ia ʻi he vouti, ʻoku kei ʻi ai ha fakamole pehē ki ai. ʻAlo Sea, kole ke u tokoni atu mo e fehuʻi ko eni ʻoku ʻomai ʻe ua. Ko e tafaʻaki ko e archive. Naʻe holo foki e feituʻu ko ē, e tsunami fakaʻosi. Taʻaki kātoa mai he tsunami e ʻōfisi ko ē palasi ki tahi, ʻe toʻo ai mo e ngaahi konga ʻi palasi, maumau ai pea mo e taua, pea mo e pehē ki ʻā. Pea naʻe fai ai ko e fatu fakakaukau ko eni ke fokotuʻu ʻa e archive foʻou ko ē ʻi Tufumahina. Pea ko hono ngaahi fai hano langa e archive ko eni he hūfia he ʻaho nima ʻo Siulai. Ko e konga lahi foki ʻo e archive ko eni ʻoku ngāueʻaki ʻi he ngaahi fakatotolo, fakahisitōlia, fakatotolo ki he ako, fakatotolo ki he puleʻanga fakatuʻi. Naʻe talu pē mei he kamata mai ʻa e kau misinale ʻo aʻu mai eni ki he ʻaho ni, pea naʻe tauhi ai e ngaahi tohi ko ia, ʻasi pē eni he ngaahi lēkooti. Kae ʻumaʻā foki e ngaahi ʻū maʻimoa, pehē ki he ngaahi faiva, pea mo e ngaahi tukufakaholo ʻo e taumafa kava. ʻOku ʻasi eni ʻi he ngaahi lēkooti ko ia ʻoku tuku ʻi he archive. Pea ʻoku ʻikai ke ngāue pē ʻi Tonga ni ki he takimamata. Konga lahi e kau fakatotolo mei tuʻapuleʻanga ki honau toketā. Kae ʻumaʻā foki e ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻoku nau tohi kole mai ki he puleʻanga ke fakaʻatā ange e ngaahi feituʻu ko eni ke nau ngāueʻaki. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai, ko e ngāue, ʻa e ngāue vāofi ʻaupito. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻi ai e houʻeiki ʻo e fonua, kau matāpule, pea ʻoku kei tauhi pē ia mei he ʻōfisi palasi ʻa e kakai ko eni ʻi he ngaahi motu, honau ngaahi lēkooti, kae ʻumaʻā foki e ngaahi feituʻu ʻoku nau ʻi ai he taumafa kava, pea kei tauhi pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻa e archive ko eni ʻoku fai e fehuʻi, pea ʻoku ʻi ai e fiefia ko hono ʻuhinga ʻoku ʻosi fakaleleiʻi e tafaʻaki ko eni, ka ko e konga lahi naʻe maumau lahi ʻi he tsunami, mo e meʻa pē ki ai, kamata pē ko ē pea mei ʻE tafaʻaki ko e Polotāne ʻo haʻu ai pē ʻo aʻu mai ki Palasi kae ʻalu ai pē ʻo ʻalu aʻu ki Sopu kae ʻumaʻā foki ʻa Tuʻu Tonga, ngaahi feituʻu ena ʻe maumau ʻi he sunami. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai, ʻoku ngāue vāofi ʻaupito ʻa e Potungāue Ako pea mo e tafaʻaki ko e tau tukufakaholo, naʻa nau fai ʻa e ngāue ko eni ko hono mapeʻi ʻo e tafaʻaki tukufakaholo, fakataha Potungāue Ako kae ʻumaʻā foki ʻa e tafaʻaki tala fakafonua ʻi he ngaahi taʻu ko eni kuo hili, pea hoko eni ʻi hono fakapaʻanga ʻi he paʻanga ko ia ʻa e UNESCO, te ne hoko ko hono tatakiʻanga ia ʻo e kahaʻu ʻa e ngaahi fakakaukau ki he tafaʻaki ko eni ko e ako, kae ʻumaʻā foki ʻa e tala tukufakaholo, pea ʻoku fakahū foki eni he ako ko e ʻa e lautohi, kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku nau ʻi he ngaahi foomu 5 pea mo e 6. Ko e kiʻi fakahoha pē, mālō Sea. Mālō Sea, ko e fakamālō ki he meʻa ko eni, ko e fika ko eni mo tau tala tukufakaholo, tau heritage. Ka ʻoku ou pehē, ʻoku ʻi ai e fatongia ia. Sea, pē ke kiʻi tokoni ke fakafofonga. Sea, ko e meʻa. Sea, ko e kiʻi tokoni ka ko e feituʻu na Sea. ʻOku ou tui mahalo, ko e fakafofonga ko eni malave ʻi tatau mamala he polisi. Ko e meʻa naʻe kamata e puleʻanga hono fatu ʻo estimate e corporate plan, ʻo fai hono ngāue ʻi he budget statement. Ko e fika ena ʻo e tefitoʻi lao fakaangaanga estimate he vouti. Ko e taimi ke tau nofo he vouti, ʻoku ʻi ai ʻa e hanga ʻo e ngāue, ʻo e ʻuhinga ʻo e polisi, he corporate plan, mo e budget statement, ki he kahaʻu, ʻoku tau ʻunu ki ai he actual, ʻo e policy analysis. Toe foki ia, toe kamata ia mei mui. ʻO kimi e malanga ko felei he taimi ni e malanga ke utu. Foki mai ʻa e ua ke mahino e ta ngāue. Mālō. Mālō Sea, ko e palopalema foki ʻa e ʻomai meʻa pehē ni. He ʻoku ʻikai ke ʻomai meʻa totonu. ʻOmai palani taʻu tolu, ʻikai ke ʻomai annual management plan. Ko e meʻa naʻe tonu ke ʻomai, ke tau sio ko e hā e ngāue ko e palani ki he foʻi taʻu taha ko ē ʻoku ʻomai ko e paʻanga ia ko ē. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku ou fehuʻi, ko e fakamatala ʻa e fakapaʻanga mei he. Sea, kātaki ko e Pea mai, Minisitā Mete. Ko ia. ʻE toki ʻai e annual management plan he pāsi e patiseti. Ko e meʻa pē taha ʻi Minisitā, ko e taimi ko ē ʻoku mou foʻu pē, te mou faʻu ai ko ē ʻa e estimate ko e patiseti. ʻOku mou ui ʻa e ʻōfisi palasi ʻo Fale Alea, ke nau meʻa atu ʻo fakamatala hanau fiemaʻu. Hangē ko e meʻa ko eni ʻoku hake palani. ʻOatu he ʻōfisi palasi, ʻa e palani ko ia. Tapa tu Sea, ka mai, ʻio, ko e taimi fai talanoa patiseti, ʻoku meʻa pē kau ngāue ko ia mo e, nau fai palani fai ke sio ko ia. Sea, ko e kiʻi tokoni pē ki he meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai e 211. ʻA e ʻisiū ko eni, ʻa e kehekehe ko ē he palani, pea mo e faingamālie ko ē ke. Ka hangē pē ʻoatu e kiʻi fakatātā ko eni Sea. Naʻe ʻi he palani e taʻu kuo ʻosi, ʻe ʻōfisi palēmia naʻe pehē hono fakalea. ʻE fakahoko mai ki Tonga ni ʻa e fakataha lahi ʻa e kau taki ʻo e ngaahi fonua Pasifiki. ʻI he palani ia, ʻi he 2024, kuo fakahā atu ʻe Tonga ʻene loto ke fai mai ki Tonga ni ʻa e fakataha lahi ʻa e kau taki ʻo e Pasifiki ke fakahoko ʻi ʻAokosi 2024. Ko e ngaahi fokotuʻutuʻu ngāue mo e teuteu ki he fakataha ko eni, ʻe fakahoko ia he taʻu fakapaʻanga ko eni. ʻA ia ko e taʻu fakapaʻanga ko eni. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa naʻe ʻomai ʻi he patiseti. Ko e ʻuhinga pē ko ʻeku hake he ko e ʻisiū, ʻa ia ko ʻeku hake ko e. Ko e meʻa ko ē, pau tau ʻai ʻa e ʻōfisi palēmia ia, ko e ngaahi tali ʻa e leva. Ko ia ʻoku ʻai ke ʻai ki ai. Ko ia, mālō Sea. Mo ʻai ʻōfisi palasi. Fakatātā ki he hanga. ʻIo, fakatātā, toe mai pē fakatātā ka nai, ʻōfisi palasi. ʻIo, Sea, ko e, ʻōfisi palēmia. Ko e ʻuhinga foki ia ko ē, ʻe faifai pē te tau toe foki ki mui ʻo fakafehuʻi ki he meʻa ʻoku ʻomai. Ko ʻeku ʻiloʻi eni ʻoku totonu, ko e meʻa ʻoku kole, ko e meʻa ʻoku fai pē ko ē he taʻu fakapaʻanga hoko mai. Ko e ia ko e meʻa taʻu tolu ē. Pea ʻoku te fiu hono fakatotolo ʻi he ʻomai pē he fōmeti. Pe ko fē ko e meʻa ʻoku fai ki ai e talanoa ʻe fakapaʻanga ʻaki ai. Ko e meʻa ko ē Sea, ʻoku ʻikai fakamatala pehē ia he ke hoa ai. Ko e mau feinga ke fakahoa e meʻa ʻoku hā he mo e meʻa ʻoku ʻasi he fika ko ē. Kapau te tau ʻeke fika tautolu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano mahuʻinga mālie ʻona he ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano fakamatala ʻo tala mai pē ko e 10 ko e vāhenga ki he ngāue ʻa e kau ngāue ki he. Ko eni ʻoku fakamatala mai ko ē ka ko ʻeku ʻuhinga. ʻOku ʻikai ke fuʻu mahino fēfē pea ko e ʻuhinga ʻeku fakafehuʻi. ʻOku ʻikai ke ʻasi mai hē ʻa e fakamatala ko ē, ko eni mahuʻinga. Ko e ʻuhinga ka ʻikai, ʻe maʻu kātoa pē, ko e ʻuhinga ia, pea mau fakatomala mautolu ʻo toe mai, mau ʻaho Falaite, ke fale, ke ko e ʻikai ha vouti ʻe lava Sea. ʻOku fakamolemole pē, ʻoku ʻikai ko e projection pē, ko e ʻuhinga ke tau kau, ka ko e meʻa ʻoku tau angamaheni ai, naʻe ke CEO pē. ʻOku ʻomai e corporate plan ni, ʻoku ʻikai ke tali kātoa, ko e meʻa pē ko ē ʻe pehē, ʻe felotoi ki ai, ko e meʻa eni ʻe lava. Ka hangē ko e meʻa Minisitā Meiteki, ko e tali pē ʻa e patiseti, okay, ʻilo leva e Potungāue, ko e paʻanga ni ke ngāue mo ia. ʻAi leva ʻene annual management plan, fakatatau ki he ivi, fakaivia ʻaki ia. ʻO tau toe talanoa fakapoto, ka tau ki, ʻa ia pē ha foʻi fika hē, ka tau ʻunuʻunu atu pē. So, ko e foʻi meʻa pala Sea, ʻoku tala mai ʻe toki ʻai e annual management plan ia he ʻosi ʻa e patiseti. ʻIo, ko e ʻuhinga pē, ʻe fakahoko atu ia, he ko e ʻuhinga, he ko e palani ki he taʻu, ʻe tipeni ia mei he ʻuhinga fakapaʻanga ʻoku ou maʻu. He ʻikai ke u palani au ki ha meʻa ʻoku taʻe ʻi ai haʻaku paʻanga ki ai. He ko tui, ko e penalty ʻa e AMP ia he taimi naʻa ke CEO ai, Fakafofonga. ʻE Sea, ko ʻeku talanoa, he ko e faʻahinga faʻu palani ko eni, ko mautolu naʻa mau hanga ʻo introduce ki he public service, he taimi ʻe. ʻAi. Pea ko e hā e meʻa ni ʻoku ou sio hifo au ia, ko e meʻa kehe eni ia. Ko e annual management plan, ko e meʻa eni ʻoku tonu ke haʻu fakataha mo ia. Ke fehuʻi hangatonu pē ai. Ko eni, ʻoku te, pehē au vaivai Matsuata. ʻOku ou toe feinga ke u toe taha hifo ke u lau fakalelei meʻa ke u faʻa ala pe ko fē meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e meʻa ko ē. Ko e meʻa naʻa ku ʻeke ai ko ē ʻa e vouti ko ē ki he archive he naʻe ʻi ai kimuʻa. Ka ʻoku ou fakasio hifo au he ʻoku hala ia, ʻoku ou fakasio he ʻoku hala ia, ko e meʻa fai fehuʻi. Ka ʻoku ou tala mai ʻoku langa archive, pea ʻe hoko atu pē ngāue, ʻa ia ko e fetōkaki ʻoku pehē. Ka kapau ʻe tuku pē ʻa ia ke fai pē malanga ia ka tau ʻunu. He ko e ʻatunga toe ʻeke mai pea toe foki au ki mui ʻo fakamatala meʻa ke toe foki mai. ʻE fēfē ia Sea? Ke ʻosi meaʻi pē Fetuʻuna, ka ʻoku ou tuku atu ke fakakaukau lelei ʻo ke ʻosi meaʻi pē. ʻO ke ngāue fakapuleʻanga. Ko au ia kuo ʻosi mahino kiate au. ʻIo, ka tuku ke tau mahinoʻi kātoa. Sai, mālō e kapau ʻoku lava ke tau mahinoʻi kātoa. Ko e tau tuʻutuʻuni fakafofonga, ko e mahinoʻi pē Sea, ko e tau leveleva. ʻOku ʻikai ke toe kau ko ia, he ko e tali ko e mahino. Hangē ko e fakahua, lava pē tau ia, pē taʻemahinoʻaki. Ko e konga pē ia ʻo e politiki. Sea, ko e mahino ia, ko e te ke mahino. Mahino ko e kiate au te wafiki ke mau pē. He ʻoku ke fakafekiki e Fetuʻuna ia ki he meʻa, ʻa ia ʻoku ke meʻa, ka ʻoku ʻikai ke ʻi hē ia. Ē? ʻA ia ko e meʻa naʻa ku fehuʻi ai ki he puleʻanga, pe ʻoku nau ui ʻa e ʻōfisi palasi, ke nau meʻa ʻo fakahoko atu ʻa e ʻū meʻa ko ē ʻoku nau fiemaʻu. Mo ʻenau ngāue ko ē ʻe fakahoko he taʻu. Ko ia. Tali mai Minisitā ia. ʻIkai ke u kau au he fakataha ko ia, ka ko e meʻa ko ē ʻomai ʻo lau ʻe au ia ko ē ia. Ko ia. Kapau ko ʻenau fakataha ki he meʻa ko ē ʻoku ʻasi he pea ʻoku sai. Kapau ʻenau fakataha nautolu ki ha meʻa kehe, ka ʻomai e meʻa kehe ia, he ko e meʻa ko ē ʻoku ʻeke ʻe Te tau nofo ʻo mape, te tau nofo he meʻa ko ē ʻoku tataki atu e puleʻanga. Ko ia, ko e ʻuhinga, ʻosi ko e talanoa ko ia, ko e talanoa, ʻalu atu e draft estimate, mai ʻenau input, ko e talanoa. Finally, leva ʻe toki haʻu ki he Kapineti, ko ʻene tali ko ē, ko e felotoi kātoa ia ʻa e puleʻanga. Pea toki ʻomai ki fale ni. Ko e felotoi ia, Sea. Ka ko e kole pē ki he fakafofonga. ʻIkai ke ʻaonga ke taʻu 38 naʻe ngāue fakapuleʻanga ai, ka tau ʻuhinga, ka tau hokohoko atu. Mālō. Sea, ʻoku kiʻi hoko atu ki he peesi 45 ʻo e palani pē, koeʻuhi ko e ʻōfisi eni ia ʻoku ʻi he ʻōfisi palasi. Ko e meʻa ko eni feʻao mo e kaati fakafonua ke fai muʻa ha ngāue ki he meʻa ʻoku tau ʻosi tālanga mai ki ai. ʻI ai muʻa ke ʻi ai hano tuʻunga. Ko e tuʻunga ʻoku ʻikai ke tali ha feituʻu. Pea ko ʻene expire pē ʻena ʻoku ʻikai te fie ʻalu ha taha ia ʻo fakafou ʻene kaati, koeʻuhi te ʻatu kita ia ʻo tala mai ke toe ʻalu pē kita ia ʻo fakafou ʻete kaati ʻaki. ʻOku ʻikai ke nau tali nautolu hangē ko e immigration ni ke ʻatu pē passport ko ē pea ʻomai passport. Te ʻatu ia talamai toe ʻalu mai toe taʻu, toe ʻalu mai mo toe fakaongoongo mei fē ʻomai, hangē ha te te ʻai fou. ʻOku ou ʻuhinga au ia Sea, ʻoku ʻikai ke, kapau ʻe ʻeke ki he tokotaha kotoa, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ko ē ke nau toe fie ʻo nau toe mahino ka. Ko e fehuʻi ʻe taha ko e, ʻai ange ke tali eni fakafonua, fakavahaʻa puleʻanga. ʻOku ō atu mautolu ki muli ʻo fakaʻaliʻali atu talamai nautolu ko e hā e meʻa ko ē. Ka ʻoku totonu ke ʻai ke tali ia faʻahinga ngāue ʻe ʻaonga. ʻA ia ko e meʻa pē ʻoku ou talaange ko e fakaʻosi Sea, kau fehuʻi atu e fika. ʻOku ʻi ai ʻa e vāhenga kau nōpele, valu kilu ua mano fitu afe. Ke kiʻi fakamaʻalaʻala mai ai. Ko e vāhenga ʻe kau nōpele, mālō. ʻOku pehē ʻoku nau ʻosi vahe pē ʻi Fale Alea. ʻOku ke fakamaʻalaʻala pē pe ko e hā e koeʻuhi, pe ko e hā e ngāue ʻeni ʻoku fai ki he ʻōfisi palasi, ngāue ki heʻene ʻAfio pe. Koeʻuhi ko e valu kilu. Kātaki Sea, ko e vāhenga ʻeni houʻeiki ʻoku ʻi he ʻōfisi palasi. Houʻeiki nōpele ʻoku ʻi ai, mo ʻenau ʻuluʻi ʻōfisi ia, fakataha pē mo ʻEne ʻAfio. Pea ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ko e vāhenga ko eni ʻo kinautolu ʻoku ʻi ai. Ko e hā e ngaahi ʻū tala kehe ia ʻoku meʻa ia he fakafofonga, ʻoku ʻikai ke u lave ki ai, ʻoku ou lave pē ko e vāhenga ʻoku ʻomai mei he ʻōfisi palasi, mai pea mo e tukuhau. ʻOku nau ʻomai nautolu mei he ʻōfisi palasi, fekauʻaki mo e vāhenga ko ia ʻo e houʻeiki nōpele. Mālō. Sea. ʻOku ʻi ai pē kiʻi ʻīsiu ʻoku ou hohaʻa ki ai. Fekauʻaki eni pea mo e vaʻa ko eni ko eni ʻa e ʻAlonga. Naʻa ku ʻalu ʻo ʻaʻahi ki ai Sea he kamataʻanga taʻu kuo ʻosi. Ko e fakamahino mai kiate au, ko e vaʻa ko eni naʻe tokangaekina ia he kuini ko eni ʻi Halaevalu Mataʻa. Ka talu ʻene sipekia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha faʻahinga. ʻA ia ko e natula eni ʻa hono fakalele. Naʻe fai ai pē ia e meʻaʻofa ʻa e kuini he taimi ʻoku ʻofa ange kakai. Ko e tuʻu ko ē he taimi ni ʻoku nau lele pē he meesi e ngaahi kautaha tokoni, kau ai mo e ngaahi siasi. Naʻa ku fetaulaki fakataha ki ai pea mo e palesiteni ʻa e Uēsiliana. Ko e fakakaukau ko ē ʻa e motuʻa ni Sea ka naʻe ʻosi aʻu ki he minisitā paʻanga he taʻu kuo ʻosi. Ke kole ke allocate muʻa kiʻi patiseti maʻa e kiʻi fānau ko eni. He ko hono talaʻanga ha, ko e ʻata ki tuʻa ha fonua, ʻa e anga ʻenau hanga ʻo tokangaekina e māʻulalo taha e fonua. Ko e tuʻu ko ē he taimi ni kuo ʻosi ʻi ai e tokoni ʻoku fai ki ai ʻa e Puleʻanga ʻAositelēlia, ʻo fou mai he Sione Foundations. Ko e nima kilu, naʻe ʻoange ke fakaleleiʻi ʻaki e nofoʻanga ko eni. Naʻa ku ʻi ai ko e meʻa naʻe lāunga mai ki ai e kau tauhi. Ko e ʻoku tutulu e fale, pea kovi e moheʻanga, mohenga. Fakafalala pē ʻenau moʻui, mo ʻenau fakaʻaho, he meesi ʻa e ngaahi kautaha lotu, charity, mo e charity organization. ʻOku ou fokotuʻu Sea, ke tau hanga ʻo fakaʻilongaʻi ʻaki ia, ʻaki hano ʻoange ha konga he patiseti ki he, kae ʻave ʻo malumalu pē he ʻōfisi palasi. Ko hono ʻuhinga ke hokohoko atu pē, Tokoni pē, kātaki pē, ko e tokoni ʻa koe ki he ʻAlonga ʻoku haʻu ia he ʻōfisi palēmia, ʻi he ʻū grant ko ē ki he ʻū non-government. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻasi ia he pasika, ʻoku mau tokoni ki he tafaʻaki. Ko ia, ʻoku ou fokotuʻu atu Sea ke transfer mai e paʻanga ko ia, ʻo allocate ia, ʻo allocate ia he ʻōfisi palasi, ko e fatongia ia ko hono ʻuhinga he ʻoku ou sio, ko hai pē kuini ʻe hoko, ʻoku ʻoange mo hono fakaivia. Ko e ke hokohoko atu ia, ʻoku ou tui matuʻi tatau fakaʻilongaʻi pē ia. ʻOku matuʻi tatau mo e fakafofonga, ʻoku ʻi ai pē tokoni, mahino pē mahuʻinga ʻetau tokangakina ʻa ʻetau fānau ko eni. Sea, ko e palopalema he ko e taimi naʻa ku ʻaʻahi ai ki ai naʻe ʻikai ke fakahoko pehē mai ia ʻe he kau ngāue, ʻa ia ko e meʻa moʻoni ia. Ko e meʻa moʻoni ʻoku ʻikai ke tokangaekina kinautolu Sea. Ko e ʻuhinga ia ʻoku hangē kapau naʻe fakahoko mai ʻoku ʻi ai hanau, tau pehē ʻoange haʻanau kiʻi patiseti ke tokangaʻi ʻaki ʻenau meʻa fakaʻaho. ʻIkai ke u toe haʻu au ʻo hohaʻa he fale ni. Ka ko e anga pē e fakakaukau naʻa ku ʻosi aʻu pē au ki he tokoni pale, ki he minisitā paʻanga. ʻO ʻoange e fakakaukau, mo e mahuʻinga ia, ke ʻalaini lelei mai ʻa e kiʻi kau tukuhausia ko eni. He ʻoku ou tui ʻe koi pē ki ai ʻa e ʻōfisi palasi, pea pehē ki he kuini, ke ne hokohoko atu ʻa hono ʻofeina e kiʻi kau meʻa ko eni. Ko e ua pē Sea meʻa ʻoku ou hanga ʻo ʻohake heni. Mahino pē kia au ʻa e tuʻu ko ena ʻa e allowance e kau nōpele. ʻOku ou fokotuʻu atu Sea ʻoku ʻikai ke feʻunga. Pea ʻoku ou fokotuʻu pehē ni, ko e paʻanga ko ē ʻoku ʻoatu faka-constituency, ʻoku ou fokotuʻu atu ke allocate mai ia ki hē. Ko hono laumālie eni Sea, ʻoku fiemaʻu ke ongoʻi he kau houʻeiki nōpele ʻoku tokangaekina kinautolu. Fakatonutonu atu pē ki he fakafofonga kātaki pē. ʻE fakatokangaʻi ange ʻoku ʻikai ke fakafofonga Fale Alea nōpele kotoa. ʻA e toko tolu ko eni Sea, ko eni. Ko ia, ko ʻeku ʻuhinga ʻaku ia, ʻomai e foʻi silini ko ia ki hē, pea toki vahe leva ki he kātoa. He ʻuhinga ko eni Sea. Mo kātaki pē ka ʻoatu e fakakaukau. Mou ʻilo ʻe fakamole paʻanga, kae fakamole siʻisiʻi ange ia. Kapau he ʻikai ke tau hanga fakaivia houʻeiki nōpele. ʻOku mahuʻinga ki he motuʻa ni ke lele lōloa e fonua ni. Ke ongoʻi he kau nōpele ʻoku nau secure fakapaʻanga. Kae fakasiʻisiʻi, fakasiʻisiʻi hono fakataueleʻi kinautolu ʻa e paʻanga. Meʻa ʻoku mahuʻingaʻia au ia ai. ʻIkai ke u sio au ia ki ha faʻahinga fakakaukau. ʻOku mahuʻingaʻia kia au e tolonga malu e fonua. He ko e ui naʻe fai he taki fakapolitikale ko eni ko ʻAkilisi Pōhiva. Naʻa ne ui ke puleʻi lelei. ʻAho ni Sea, ke tokameaʻi pē. Ui mai mo ʻEne ʻAfio ke puleʻi lelei. Ka heʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻo tuku pehē taʻetalanoa. Kapau ʻoku ʻikai ke feʻunga. ʻIlo pē he motuʻa ni Sea. ʻE feinga ke u hanga ʻo fakaalaala ʻeku tali tuʻu e kakai. He te u iku faihala. Ka ʻoku mahuʻinga kia au Sea ke tau fakakaukau. Neongo, ko e talamalu e fonua. Ko e foʻi lea ko ē naʻa ku toki maʻu ia mei he fakafofonga Haʻapai. Naʻa ku ongoʻi ʻoku loloto e fakakaukau. Fakatonutonu atu Sea ke ne lave ko e iku faihala ai. Te ne kiʻi fakamāʻopoʻopo mai muʻa Sea ʻa e fehuʻi ʻa e ʻAfina ke lava tali. ʻOku mahuʻinga ia ki he kakai ke lau kilu ʻene foʻi software ko eni naʻe ʻai. ʻOku talanoa maʻu pē ki he pule lelei Sea. Sai, ia. ʻOku mahuʻinga ia Sea. ʻOku taʻofi atu e faingamālie ko eni, ko e meʻa ia ko ē te tau iku longoaʻa. Sea, ko e taʻofi e malanga. Ko e toki ʻa e vote ʻa e ako pa ke toki. ʻIkai ke lave foki ki he pule lelei. Ko e kau ʻa e meʻa ko ia he tau. Meʻa ki lalo. Sea. ʻOku ʻikai ke kau mai meʻa ko e software ia heni. Sea, ko e talanoa ki he meʻa ke faitotonu, talamai naʻe meʻa mai faihala ia ai. Ke ne hanga ʻala mai faihala. Fakafofonga fika 8. ʻOku ne maʻu hala. Fakafofonga fika 8. Sea, ʻoku ou kātaki pē fakafofonga fika 8, he mahuʻinga kia au fatongia. Ka te ma toki talanoa pē maua ki ai. Ka ʻoku fakakaukau ia, ko ʻene founga ko ē, naʻa ne fai pē pē taʻu kuo ʻosi, ʻa ʻene iku palopalema e fale. ʻOku ou fakatokanga atu ki he fakafofonga fika 8, ko ʻene ngata eni he ʻaho ni, ke u toe tolerate haʻo. ʻOua ʻe hangē ia ʻoku fakamanamana Sea. Sea. ʻAi ia ki he kakai ke nau hanga ʻo ʻilo ʻa e meʻa naʻe hoko. Pea ko e ʻuhinga ia ʻi fale ni e motuʻa ni, ʻoku ʻi ai hoku faingamālie ke u tali kātoa e fehuʻi ko ia, ka ko e mangafā. Tau ʻi ai e tali mai Sea. Mālō Sea, ko e kiʻi fokotuʻu atu pē au ia ke pāloti muʻa e vote ʻa e Palasi. Ngaahi fokotuʻu fakakaukau, mālō. Sea, tuku pē ke ʻoatu e fakakaukau. He ko e ʻuhinga ia ʻomai tautolu ki fale ni, ke ʻomai ʻetau fakakaukau. ʻIo, pau ʻi ai pē ngaahi tuʻu. Ka kapau ʻikai ke lava he patiseti ko eni Sea. Mākaʻi ia ki he patiseti hoko. Ka tuku ange pē ʻetau fakakaukau. Sai, mālō. Lei ko Palēmia, tui ko te. ʻIkai ke lava haʻatau ngāue. ʻOku ʻikai ke sai pē ko hono tau fakavouti ē. Tau liliu Fale Alea. Liliu Fale, ngaahi kōmiti kakato Fale Alea ke tala tuʻutuʻuni ʻe Sea ki he hoko atu ʻa e femeʻaʻaki mo e taimi ke fakahoko ai. Mālō, mālō, mālō ʻEiki. Ko e taimi ni ko e 4, pea ʻoku Fakaofo atu pea pongipongi. ʻAve pē fakavouti ia. Pea kau fakafofonga pē ʻoku ngaahi meʻa ʻoku nau mālie ki ai ka tau ʻunu atu. Kau fokotuʻu atu muʻa ka pongipongi kau ʻeke, ko ʻenau tau lele ka pongipongi. ʻE ʻikai ke u lava ʻo tuku heni pea u lele ʻosi heni, ʻoku fanga fakatapu ke ʻalu ʻo teuteu pea u tuli ki he meʻa ko eni. Naʻa mau ʻoku ofi longolongo heni. ʻE tuʻu ai ʻe tōmui pea u ʻi ai. Ka ʻoku fiemaʻu ke tau meʻa kotoa, meʻa feituʻu na mau. Naʻa siʻi meʻa mo e ʻoku nau meʻa mamaʻo mai, Sea. Kotoa tau tala kotoa. Kapineti. Sea. Tau fetuʻu, Sea. Sea, mo, Pele. ʻOku ou ʻoatu, Sea, pongipongi ia, Sea, ko e siʻi lua patu ia, ke fai tau ia, feituʻu. Mālō. Ko e ngaahi pē, Sea, ko Ko e hā e makatuʻunga. Ko e moʻoni ko e disiteni ʻalu, ka ko e ʻatamai, Sea. Kuo molū. Sea, ko e meʻa ʻi pē, ko e meʻa ʻi pē, Sea. Ko e tau fafo. Ko e molū eni ʻi naʻe ʻomai hono ʻatamai ʻo ngāue ʻeke ʻaho. Ka kapau ko hono ʻatamai ʻo naʻe ʻeke ki heni ia. ʻIkai kau he molū. Ko e ʻuhinga, Sea, ʻoku tau fokotuʻu. Fōsoa ʻataʻatā pē ʻatamai ia. Ko e ʻuhinga ia, Sea, ʻoku tau fokotuʻu ai ke tuku hifo, Sea, ko ē. Ko hono ʻuhinga ko e tuai ko eni mahino. ʻO e Sea, ko e kole atu, fakamaʻumaʻu hifo. Kae ʻatu ha kiʻi ako ke ʻaonga ki he feituʻu na. Ko e pē, Sea, mālō. Sea, ʻa e faiako ia au ʻi he ʻaho na. Kovi atu. Kovi ʻo hua atu hūfanga fakatapu. Mālō, fakamālō atu, Sea. Fakamālō, Sea, mālō ʻaupito. Kuo maʻu ʻetau mālie ʻi he ʻaho ni. Ka tau